Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabre 29 di ougùstùs i risibí 15 por siento di deskuento den full tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooymanbv dot com. Djasabra, 29 di ougùstùs, 15 por siento di deskuento den full tienda na Kooyman. E ta e miho ko ku nan por a pensa pasobra nos mester di djele. Aruba kon ku bo wak su situashon ku abentamento di sushi no ta esun optimal. Dus loke nan hasi ki nan tur e kona ki ta yuda. I bo ta wak tambe na hendenan ku ta bini i benta sushi afó. Bo ta wak. Tur kos a bai smooth, tur e publico, e pueblo a coopera tremendamente, no ta tin nada ku bai robes te wokinanan i mi ta kere e ta un exito total. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe. Te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtag so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor.com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomate alla italiano. Pan down lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian chicken pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadomingo Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Camera! Lights! Action! Keep it poppin'! Pop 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 pop! Pop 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 popcorn chicken! KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa haci nos isla limpi. Ban cuida Aruba, 28 y 29 di augustus for di pariba te pabou di brug, cuminsando shete or di mainta. Haya sa mas riba aruba tanostur punto com. Dia Nacional pa cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. E porfin, porfin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra ke ta bai tantu entiero asina eh bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos kas! Komedia. Bo ta maginá bo bai yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey, tin hende den nos kas! Malan, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wei klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'el e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tin hende den nos kas! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Un felis merdia y danki pa ta cu nos awe tambe. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mi kier acorda bo riba nos restaurantnan, bo bay Gloria awe por ehempel, bo bo bay mesora aya na PF Chang of na Olive Garden. Tambe bo por pasa na Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, e Bakery, Starbucks pa tren pan. Despues atardi bo por mira bo pelicula, sinta den salanan mira un pelicula, nan ta bin sirbi bo cuminda den bo sala. Tur esey bo por haya na Gloria. Un lugar di encuentro, un lugar di pasa bon. Nos ta warda bo na Gloria. Tambe, corda, mi kier a bisa bo mesora cu Taco Bell tambe ta warda bo. Soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tene cuenta cu grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. P'esei nos ta invita bo pasa un rato sea na Santa Cruz, na Noord, Sasaki of Kini Kini Building patras di Corte. Figo ta keda na Bubali y Figo ta keda na Dakota. Fo'i merdia kaba ora aki nan tin pasta bo dilanti nan ta trahe of ya bo sa di bo gusto abo ta pidi kon bo ke bo pasta. Tambe mi kier akorda bo mesora ku na Figo bo por saboria un pizza. Bin awor aki na Bubali of na Dakota nos ta warda bo. Red Fish ta keda ariba Sasaki. E ta keda na Orange Plaza. Nan ta warda bo di. Djaluna nan ta será, pero e resto di tem den siman nan ta habrí. Pues, bo por pasa serka nan, saboreá bo kuminda kualke dia ku eksepshon di djaluna, pasobra djaluna nan ta será. Sòpi, nan ta bende kabaron, nan ta bende filèt di piská, mochi di piská, kalkó krioyo, bin serka nos. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta warda bo, kòrda bon, djamars so nan ta será. Resto di dia di siman nan ta habrí te ku nuebor pa seribí bo e fried rice, e kumindanan sabroso pa bo saboriá. Nos ta warda bo na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan ta habrí ku special i tambe den oranan di den oranan di anochi. Tardi, bo atardi bo pasa come bo cuminda. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. E wrap, e sop y e salada ta warda bo na cualke un di e Subwaynan cu tin rond di nos isla. Café Marily, e cuminda Rubiano stoba. E ta keda net ora bo pasa e rotonde despues di e santananan na playa, Caya Nest Petronia, pasa e rotonde na bo man drechi. Marina Pirata. Ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars so nan ta será, pero den siman resto nan ta habrí pa bo bin kome dushi sintá riba e pir rondoná di piská na Marina Pirata ku ta warda ariba bo. Pasa na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, galiña sabroso. E galiña sabroso ta warda bo na Kentucky Fried Chicken. Pasa na Kentucky awor aki, bin buska bo kuminda, bin buska bo popcorn chicken, bin buska e two piece dinner, three piece dinner, five piece dinner, nine piece, diesdos pida tambe, diesinku pida, bintiun pida. Abo ta eskohe ku kiko bo ke pa e bai, sea corn on the cob, mashed potato, coleslaw. French fries y asina bo por pidié mané cu bo ke pa bo bay cuné. Kentucky ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo Nan tin loto di dia tur dia. Loto cinco tur djaranson y tur djasabra. Loto mini mega plus Tur djamars, tur djabierna. Esei ta ku Aruba su loteria. Bo wega di katochi ku Lucky Tree tambe ta di loto. E Instacash ku bo ta kumpré na bo rebendedor preferí. E mashin meta saka ganadó. Bo no mester warda sorteo anochi. Tur esei ta ku Aruba su loteria ku ta kambia bida di tur hende na Aruba. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba. Tur size, tur color, nos tin e shirtnan pa print pa bo. Bin cerca nos, pidi cuanto shirt bo ke, ki size bo ke, ki color cu bo ke, y nos ta print loke cu bo ke ariba e shirtnan di Marichi Printing. Cinco ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe. Eden Garden Coffee House. E ta keda na Piedra Plat. Habri tur dia cu excepcion di djaluna. Djaluna nan no ta habri. Djaluna nan ta cera y nan ta warda riba bo na Eden Garden pa asina abo pasa come bo cuminda, merdia, mainta trempan desayuno, e koffie Amor Perfecto, un nechi luga pa bo bishita. Hardcore Fitness Center ta habri di Despues kuator kaba. Promé ku sinku ora di marduga, bo yega kuator i mei, nan ta habrí pa asina abo hasi ehersisio, tene kurpa den kondishon, etsetera, etsetera. Esei ta Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Nan ta warda bo. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bo bingo, bo wegi bingo. Dies wega, dies ganadó. Tin biaha asta mas ku un ganadó den un wega. Esei ta. E wega di Bingo Aruba. Kumpra bo ticket. Kumpra bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo ten Kaya Grandi y bai hunga bo bingo den un ambiente dushi, ambiente familiar djadomingo sinkor. Serbes Balashi, Aruba su serbes, e ta nos serbes nacional, e ta pa cora, serbes Balashi. Saborie, e ta baha bon. Ke kalor aki. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Sabornan nobo ta riba merkado i esei ta di Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, e bateria Duracell ta na e counter. Einan mes bo ta bisa nan, nan mesun triple A, nan mesun double A, nan mes size C, size D, nan mesun plat. Tur esei bo ta haya Na kualke un lugá, bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota. E kuminda pa bo maskota ta di Purina. Freskis naturalmente ta p'e pushi i dog chow i puppy chow ta p'e kachó. Prolift, Pallet Jack i tambe Forklifter nos ta bende bo. Nos showroom ta keda na Eagle Bowling. Pasa bishita nos ora bo tin chèns si bo mester di un forklifter òf un pallet jack. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. E tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. Anto nos ta hasi tèstnan antigeno prostátiko, nos ta hasi tèstnan pa chèk bo kolesteròl, tèstnan di suku, Tur tipo di test nos ta hasi, testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, esei nos por hasi pa bo, hasta ora bo ta hasi testnan pa permiso di Dimas, tambe nos por hasi nan pa bo, na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal di Seaport Casino, e casino ku abo mester bishita, ponga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen, e ambiente ta completo te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta na Molen, pafó tin un truck caminda bo por saborea bo cuminda tambe den oranan di anochi, trankil te cu marduga. Footfit y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Yama nan pa tambe na Backstage Salon pa kualke manicure, pedicure, spa, facial ku bo ke hasi. 583 35 11 ta e number di telefon. Mientras tanto mi kier acorda bo ariba La Moderna ku ta e pakus di e pueblo. Benchi Piek. Homber di bon kurason den Kaya Grandi ta kla pa duna bo hasta un deskuento speshal na momento ku bo yega seka dje. Pasa seka dje, kumpra bo shirt, bo polo shirt, bo jeans, bo bermuda, paña pa hende muhé, paña pa mucha, tur paña di kalidat i tur siman nos ta haya kargamentu di paña na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Pasa bishita nos na La Moderna i sali bon bistí ku paña pa tur tur momento. Nos ta warda ariba bo. Island Finance, Bo mester di un préstamo? Island Finance tin e préstamo aki pa bo. Sí, nos tin e préstamo pa bo na Island Finance. Pasa bishita nos na Island Finance na kualke un di nos branchnan. Bo ta haya nos den de La Sallestraat. Tambe net banda di di tegenover di Citgo Boulevard. Bo ta hay'é tambe den John G. Eemanstraat. Bin bishita nos i. Bin buska un préstamo na Island Finance pa bo hasi bo soño bira realidat. Wing Tun Home Center, Rudolf Arendstraat e ta keda. E mueblesnan ku bo ta buskando, nos t'ei pa yuda bo asta ku un layaway plan. Paga poko poko, sin interes. Nos tin kashi pa kushina, kashi pa baño. Tur esaki nos tin pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo. Wing Tun Home Center, Rudolf Arendstraat, tur tipo di weya, tur tipo di glas, ke bo bar, restaurant, tambe nos tin tur kos pa bosonan, pa kas, pa bo pone den bo kushina na kas, te laste un kos, kama di diferente size ta warda bo na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un airco nobo? Awel, e ora ei mi ker a informa bo ku na Cool Squad bo ta haya e airconan McQuay pasobra nan ta bai na bon prijs. Nos a drop e prijsnan na Cool Squad i bo ta haya bo airco pa 575 florin. Bo ta haya e airconan McQuay I tambe bo ta haya e airconan Oaks. Tur e airconan aki nos tin pa bo na Cool Squad. Bin cumpr'é. Candle oil, miho azeta, boter corá, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya bo candle oil. Big Wheel Lottery, sorteo di diario. I Super Four. Ta di Bequi Lottery. P'esei, kaminda bo ta mira e logo, drenta einan kumpra bo numbernan, ya bo sa, bo a koroná tambe si bo gana. Ecotec ta warda bo e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Bakinan residensial i komersial ta di Ecotec. Ecotec ta warda ariba bo. Autocar, autonan nobo, SUV, sedan, van di carga, van di pasahero, auto electrico, gasolin, diesel, pick-up double cab, pick-up four by four, tur e autonan aki pa off-road tambe nos tin pa bo na Autocar cu ta warda ariba bo. Autocar ta warda bo riba Eddie Smith Boulevard. Campeon tin bo pisca, si bo ta buscando jampou fresco, jampou. Pargo, nos tine pa bo. Jampou, pargo, nos tine pa bo. Piská kòrá di plato tambe nos tin pa bo. Bishitá nos na Kampion i keda kla ku bo piská. Nos tin filèt di piská, piská kòrá di plato, jampou fresko. Nos tin pa bo tambe pargo, sabonechi fresko fresko. Bishitá Kampion, siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo asa, tur ta wardá bo aya na Kampion. I e frionan tambe ta ei, e pan dushi tambe ta ei, frio di lechi, di pinda, di strawberry, piña colada, pistacho, grape, tur ta ei na Kampion i nos ta warda bo. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi, ta di Smart System Security. Yama nos awe, haci un haci un cita pa nos splica bo Kiko nos ta ofresé pa bo ta sigur den bo kas i den bo negoshi? Kamera nos ta bende, nos tin alarma, nos tin smoke detector, patruina riba kaya, tur kos nos tin. OxyPlus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Na Botika Dakota bo ta kumpra OxyPlus, anto bo tin chèks di gana un weekend stay tambe. Kumpr'é, biba bon sin kolesteròl, sin preshon, sin grip, kurpa fuerte, bista skèrpi, tur esei ku OxyPlus. Kooiman, Shete pa shete nos ta habri y djadomingo nuebe pa dos. Kier informa bo cu na Kooiman nos tin tur material di construccion pa bo. Y asina ta no lubida, dia 29 di augustus, dia 29 di augustus nos tin ariba henter e negoshi, nos tin pa bo tambe e 15% di descuento. Corda ariba esaki, no lubida, ta na Kooiman bo mester ta. Restaurantnan di Wine and Dine ta Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport ta un di nan. Tambe bo por haya si bo kier pasa bishita Ke Pasa aki na playa den Wilhelminastraat. Nan ta habri pa lunch i pa dinner. Café de Plaza ku ta keda na Seaport tambe ta habri pa breakfast, lunch i dinner. Si bo bai mas pa bou den e area di hotel bo ta haya Sopranos. Dushi ambiente, anochi, muziek, live, ko'i bebe. Bo ta haya Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch i dinner, hopi popular pa lokal i turista. Tambe bo por pasa bishita nos aya na Fishes and More i tambe na Tango pa karni i tambe pa piská. I banda di lamá tambe ta di Wine and Dine, bo ta haya Hadicurari i tambe Mumba. Tur ta warda riba bo, asina bo pasa buska pasa rato dushi i kome algu. Airtec na playa ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool, Curiestraat dos. Bo airco t'ey. Nos a rek nos campaña di luna di juli den luna di augustus. Esey ta cu Airtec cu ta warda ariba bo. Pasa busca bo airco Midea pa 549 florin. Ganga. Apex na Barcadera e ta keda. Nos ta warda bo na Apex na Barcadera. Ku ta warda ariba bo. Anto nan tin e cement fresco, nan tin pavers, klinkers, bloki, santo. Yama nos, paga y nos a deliver tur cos pa bo. Esey ta parti di nos bon servicio. Post Aruba NV, servicio corporativo pa bo compania di curir y di bode. Esey ta Post Aruba NV. Tuma contacto cu nan. Si bo ke servisio di kurir i boude i tambe nos tin awor aki e servisio di manda paketenan pa Merka. Nos a aktivá e servisio aki bèk kaminda bo por manda bo paketenan pa Merka. Blossoms Restaurant, Dushi pa kome amo, dushi pa kome na Blossoms. Bo di gana di kome na Blossoms? Awèl bai Blossoms bai kome awe. Bai saboreá bo kuminda aya na Blossoms. 586 3388 ta e number di telefòn di Blossoms Restaurant. Ha, bin come dushi mes di tapeyaki. Nos tin tambe e, e otro area di dining room. Caminda nos tin e Chinese menu, dushi cuminda y dushi lugar pa pasa un rato agradabel. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku A to Z. A to Z ta warda ariba bo. Nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, esei ta di A to Z. Trabou di construction tambe nos ta hasi, bijbouw, renobashon, basha vloer, lanta muraya, pleister, tur kos di construction. 741 4810 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku abo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esaki ta danki n'es trabounan di dokumentashon di aksidente di un seis sinku di forenses. Atco Heavy Equipment ta bende santo, nos ta bende granite stone, nos ta bende unwash mix stone, caliche mix y tur esaki ta loke nos ta bende na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta caminda bo por haya tur loke bo tin mester pa bo oficina. Si bo mester di material manera Pen, potlood, ordners, envelops, delastra un kos pa bo ofisina, bo agenda, bo notebooks, kalender, bin seka nos bakinan pa warda kos, bo filenan, etc. Nos tin nan pa bo. Aki bo mester ta den Frankrijkstraat. Tambe nos tin mobilario, e stul perfecto pa cuida bo lomba, ta di Setondes di Office Systems. Nos ta warda bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, segur di bida, segur di entiero i segur di biahe. Esei ta ku Nagico. Nagico pasa bishitá nan ofisina, sera bo pakete di seguro i keda kla mesora. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta buskando kos pa laba bo outo lag'é limpi limpi, bo ta buskando tapijt pa outo, wiper, bo ta buskando tambe taira, bateria etc. Tapa di wiel, piesa, nos por order piesa, CarQuest ta Piedra Plat ta hasi tur kos pa bo. Nos ta bende tools tambe, pasa bishita nos. 24/7 packages. Abo ta buskando un ticket pa bo bai biaha, bo ke un atenshon personal na momento ku bo kumpra bo ticket? Awel, 24/7 Packages ta e lugá. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Einan e ta keda i nan ta warda bo. Ecogas, e bòt di gas chikito. Bo ta haña na Tanki Flip i na San Nicolas. Bo ta paga na bentana. Nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Servisio kompleto. Esei ta Ecogas. I Kampion Self Service tambe ta warda bo. Kampion tin bo djampou awe i bo pargo sabonechi ta warda bo. Filet di piská i tambe piská kòrá di plato skamá habrí kla pa hasa. Yuca Restaurant, Wilhelminastraat, Havenstraat ta keda, Havenstraat, verlenging di Wilhelminastraat, patras di. Royal Plaza. Bo tin gana di come dushi, un rabi baka, bo tin gana di come un un roti cu cabaron, keshi yena, un seafood boil, awel nos ta warda bo na Yuca Restaurant awor aki. E ta habri y ta cera te cu oranan di anochi. Bentham Bali ta keda patras di Royal Plaza tambe y anan tin cumindanan dushi y nan tin un local special ta warda Ariba bo. Pasa bishita nan aya na Betham Bali, number di telefon dos ochenta sero kuater kuarenta. Esei ta e number di telefon. A bira 12 or mas 40 minuut, ora exacto kinan den studio. Bon tardi, bon bini den nos informenan pa awe merdia. Awe nos ta djaranson 26 di augustus di aña 2026. Mi ta hunto cu mi colega Godfried Adam cu ta bay compaña mi awe merdia den nos informenan. Bon tardi Godfried. Un feliz. merdia, un felis atardi pa tur esnan ku ta skucha nos. Danki pa duna nos e oportunidat pa tende bo kas na bo pia di trabou unda ku bo ke ta na parti di mundu. Pa nos esaki sigur ta un honor i abo djarason ta e dia mei mei di siman kual ta parti e siman na dos. Éksito! Abriendo nos informenan pawe, un noticia cu drenta un rato pasa cu caracter di urgencia, Cuerpo Policial ta pidiendo cooperacion di e comunidad di Aruba pa busca mayornan di un mucha homber perdi. Durante patruya, polisnan atento di Noord a haña un mucha homber perdi den e bario di Nuñe, Nuñe na Noord. E mucha no sa su adres, e no sa su nomber y e no sa su fam. Polis ta buskando e mayornan pa akudí urgentemente na wara di polis di Nort situá na Shaba. Si abo ta rekonosé e mucha akí, si esaki ta bo yu, e ta den man di polis. E ta den man di wara di polis na Shaba i ta pidi e mayornan pa pasa wara di polis buska boso yu. Kisas un deskuido, mucha sali fe kas i a subi kaya i el a topa ku agentenan polisial atento ku mesora a aktivá e mucha bisa ku ta pèrdí, e no sa su nòmber, e no sa su fam i e no sa unda e ta biba, e no sa su adrès, pa kual a hiba e wara di polis na nòrt di Shaba pues, na Shaba, i ta pendiente pa e mayornan por yega na kualkier momento. Pues nos ta pidi si bo konosé mucha aki òf bo sa ken ta su mayornan, yama nan mesora, bisa nan e muchanan e mucha ta pèrdí i ta den man di kuerpo polisial. Polis tine i ta atendiendo kuné wardando yegada di su mayornan. A bira diesdos mas 42 minuut así ku informá bo tambe ku den e último dianan aki nos a papia poko di di e gazebo nobo ku a habri na na Rodgers Beach i nan ta tin un afdak anto bo por hasi bo evento i bou hasi fiesta etcetera anto gobierno a hunto ku fondonan di Aruba Tourism Authority a renob'é. Un proyecto cu a cuminsa fe tempo di Dangui Oduber y a bin termina awoki cu nos amigo Wendrick Cecilia. Pero, no na Rogers Beach, pero na Baby Beach, enan tambe ata y gobierno a renoba dos tennisbaan, facilidad pa hunga tennis. Pero meimei di e tennisbaan tambe tin un gazebo y einan e placa no yega. Ke men einan bo por mira imagennan aki di kon e blòkinan di e gazebo ta gewoon bròkel af, ta kai for di otro. Obviamente ora bo hasi un konstrukshon dilanti lamá òf na kant di lamá, bo mester tene kuenta ku e aspekto di salpeter. I mi no sa kua ta e mihó material pa usa, mi no ta eksperto, mi no ta arkitekto, ingeniero, pero Si bo no usa un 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 material adekuá òf manera tur gobièrnu ta kampion den dje, si bo no mantené esaki ta konsekuensia ke e lugar ta kayendo den otro. Kisas ta bon pa gobièrnu tira un bista, Minister Wendrick Cecilia, ya ku bo ta drechando e tènisban ei banda, tene kuenta ku meimei di e tènisban unda bo tambe tin un gazebo nèchi nan pa hende por pasa dia e ta kayendo den otro. Sí. Te tene kuenta. Bo ta puntrando kiko ta e tipo di material ku bo usa. Den pasado mi a kombersá ku un persona ku konosé e materia di konstrukshon. El a duna di konosé ku dado momento nan tabata usa òf a usa na Barcadera den rande di un konstrukshon nan a usa te hasta stal pasobra nan tambe nan tabata konstruyendo kantu di laman. E ta sòru pa hopi erosie manera bo ta duna di konosé tantu E beton of e of e cement ku no ta bon, konkreto bon duru, beton duru i tambe heru, esakinan ta wòrdu afektá dor di e salpeter ku ta bini ku e bientu di laman. Nos a mira esaki tambe último tempu ku nos a bishitá algun biaha tambe Kia, e parti pafó di Kia tambe bo ta mira kon ta bròkel el a bròkel af. Mester tene kuenta ku esaki, Patrick. Sigur sigur i ayera nochi ayera tambe Nos a haña den nos sistema di nos nos televidentenan, oyentenan ku ta manda pa nos, a manda informá nos di un situashon peligroso tumando lugar na Solito, esei ta banda di vèlt di RCA. Einan tin un trabou andando riba dak di segun mi lugar yama V Residence, Residences, ku ta nèt despues di Solito, despues di Four Seas asina aki. Einan tin un kompleho di apartament i einan bo ta tuma nota di hende trahando riba dak sin ningun di e partinan di seguridat ku mester tin. Y automobilistanan a tuma nota di esaki y kisas ta bon pa DTI tambe pone nan mes na altura di e situacion aki di kico ta sosodiendo pero e ta un situacion peligroso hopi insigur trahando den forma iresponsabel cu biento pisa esaki por tin su consecuencianan tambe ke men ta bon pa DTI y esnan cu ta encarga pa tene Supervision riba trabounan di construccion etc. Tira un bista riba e situacion aki. Tambe awe den oranan di mainta a tuma lugar un conferencia di prensa yama pa e fraccion di partido PPA den Parlamento di Aruba. Manera ta conoci ayera Gerlin Croes cu ta e lider di Futuro, vice prome ministro y partner den e coalicion AVB Futuro tabata di cerca nos akinan den studio y el a trece su punto di bista con e ta mira e ley di Hoffa y e ta sostene. E ta un di esunnan cu ta pushe duro for di tempo di campaña. Dus tempo di campaña bo ta tin, segun mi, si mi no ta ekiboca, Futuro tabata un di e unico partidonan cu tabata na fabor di Hoffa. E tempo avp tabata contra, e tempo mep cu a bin cune diripiente a bira contra. Ke men. Ai ai awe mainta pues PPA a vocifera nan opinion pues relaciona cu e ultimo desaroyonan rond di e e e proposicion di ley pasa ainda. Ainda mester haci cambio pasobra Raad van State di Hulanda a bisa cu tin cu haci cambio na e ley, Raad van Advies di Aruba tambe a señala cu e ley no ta cla of e tin componentenan cu por wordo interpreta diferente na loke ku kisas nan kier men, pa kual mester bai adaptá i si ayera señora Gerlin Croes a bisa ku nan ta na mesa ku Hulanda pa hasi e adaptashonnan aki. Pero promé ku e adaptashon, partido PPA ya tin un opinion kaba riba e lei aki. Resientemente mi por a tende Minister di Asuntonan di Reino, Minister Vice Premier tambe di Aruba, Señora Gerlin Croes a duna un declaracion den un di medionan di prensa. Anto tog ta bon pa Aruba mester haña sa basá riba documentonan, documentonan valido, kico tur e hofa aki ta encera. Ora ku nos ta papia, mi ta wak señora Cruz ta papia di besparing. E ta bisa pais Aruba si nos ta bai spaar 400 i pico miyon florin, ku nos ta bai spaar 126 miyon florin pa loke ta e covid lening, ku e otro leningnan nos ta bai spaar 260 i pico miyon florin. Wèl, ami no sa di unda e ta saka su su sifranan, pero laga mi splika pais Aruba ku Ora ku bo tin ku papia di sifranan grandi, bo tin ku splika tambe kiko ta e periodo mará na djele. Ora ku nos wak, so nos a haña un presentashon di Minister Wever, anto aki na atrobe bo ta ripará ku no tin komunikashon den e koalishon aki, no tin komunikashon den e ministerat pasobra Señor Minister Wever por a fluister den Señora Gerlien su horea bis'el e tende ki e cifra no ta esey, e cifra ta 123 miyon florin. Anto e 123 miyon florin ey ta parti den diesseis aña. E no ta asina cu pa aña nos ta bay haya 123 miyon florin. Kiermen eynan bo ta wak cu esey ta e prome parti cu Aruba mester sa kico ta e berdad. Papia full e storia, no papia mitá storia. Ora ku nos bai hasi e kalkulashon di 123 mion florin bèrdat den un renteverlaging, si nos haña e renteverlaging na 3.5, nos ta spar 123 mion florin den un periodo di dieseis aña. Kiko esaki ta nifiká? Ocho mion florin pa aña. Nada mas y nada menos. Ocho miyon florin pa aña pa nos bende nos autonomia, pa nos bende nos alma? Esaki niun hende no ta bisa boso. P'esei PPA t'ei. Di otro banda, nan ta papia di 260 y pico miyon florin. Ora ku nos a haña e presentashon, dos di e leningnan kasi sigur no por bai den e e herfinancieringsproces. Ke men ora no ta papiando di 260 mil, pero es 238.5 miyon florin den un periodo di dieseis aña. Ke ora bo bai hasi e kalkulashon, bo ta yega e ora na 14 miyon florin pa aña. Dus sumando si nos haña leenfaciliteiten, pasobra pa bo haña e leenfaciliteiten bo tin ku kumpli ku 21 kriteria. No ta ami ta, kinan ta e ontwerp. No ta ami ta bisa esaki, men ora ku nos papia ku nos mester papia bon dokumentá. Bo mester tin 21 di e kriterianan aki. Anto un di nan ta leenfaciliteit, e otro ta pa licht toezicht, pasobra atrobe laga nos bai bek, e hòf ta pa duna mas supervishon riba e aspekto finansiero, e otro ta ku si dado kaso ku minister, Rijksministerraad, Tweede Kamer haña nan gana santu gana, nos por sali fo'i di e Rijkswet aki. E ta lamentabel ora ku mi ta wak ku dos di e ministernan aki, dos di e ministernan aki ku awendia ta den ministerraad, ku ta Gerlin Croes i minister Dowers, tabata e tempu parlamentario. Anto nan a bin den un epco, nan a bin den palabrashon ku kualkier consensus Rijkswet Tin ku pasa parlamento promé. Pero awor ku nan ta minister, nan a lubidá kiko nan a palabrá den EPCO, ku ta ku Interparlementair Koninkrijksoverleg, ku ku tur e paisnan, Hulanda, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba, a sinta a palabrá, nan a lubidá. Pasobra nan nunka, niun momento nan a bin parlamento ku e Rijkswet Promé ku nan a mand'ele Rijksministerraad. I e koninki mester denunsiá nan pa pueblo sa pakiko, kiko a pasa, realmente a pasa. Ke ben, konsientemente, tantu den e Bestuurlijk Akkoord, pero tambe awor aki den e Rijkswet, konsientemente Hulanda i pai gobièrnu di pais Aruba a bai mina nos outonomia. Anto, ami no por para Pa e parlamentarionan promé, ami por para pa mi mes awor aki, komo PPA. Anto ora ku mi wak e leinan kon tin ka den otro, ora ku nos ta buska konseho, esaki ta algu ku nos no mester akseptá, nos no mester tolerá whatsoever. Ke men, kinanan bo no por bin hòl uit, bo no por bin ataká, atachá nos outonomia. Esei ta Edward Pieters, e ta lider di e frakshon di partido PPA den Parlamento di Aruba. E ta ekspresá su opinion relashoná ku e tópiko aki ku ta bastante den notisia e último dianan aki trobe, ku ta e kambionan ku mester bin den e lei di supervishon finansiero. No tur hende di akuerdo, nos a bin topa ku un situashon kaminda Kandidato pa bira minister Mike de Meza ta manda un karta pa su lider i bis'é mi no ta disponibel i mi no ta dispuesto di bira minister den e gabinete aki paso mi ta sinti bosnan ta na fabor di e lei di konsenso ku Hulanda pa supervision finansiero. Por ehèmpel e ta un ku a vosiferá kaba ku e ta sinti ku e ta atachá e outonomia di pais Aruba i e ta atachá e trabou di parlamento. I nan bo ta mira pues ku Ni den e partido ku ta ku ta na mando, no tur hende ta di akuerdo ku e lei manera ke ta. I awoki bo tin partido oposishon, por ehèmpel, PPA, tambe ta bisando ku nan tin opheshon kontra e e lei aki. Awe den studio nos a invitá señor Bermudez, e ta parlamentario, tabata gezaghebber di Nort, awe ta parlamentario di Nort, i e ta, e ta manehá e districto aki, e ta vociferá su opinion constantemente riba e retonan cu tin den su pueblo, den Nort, pero awe nos a invit'é pa nos papia riba algun tópico, por ehempel, esunnan cu ta mas cayente. Señor Bermudez, Hoffa, el a percura pa discusion, pero segun mi ta birando un dolor di cabeza pa bo partido, pasobra bo tin por lo menos un candidato pa bira minister cu a back off awo oficialmente pa motibo di e ley aki. Con bo ta bay atende cu e ley aki? Patrick Godfried, Prome cos un feliz tardi na bosnan, un feliz tardi na boso fiel oyentenan. Hoffa, Hoffa berdad ta un topico hopi, hopi papia ultimo tempo, pero laga nos bai un rato bek den pasado cortico. Na momento cu nan a puntra nos di fraccion di avp pa duna nos opinion en cuanto di Hoffa, despues cu nos a lesa e e ambos raportnan, nos a e parti di Rijkswet, nos a wak e Landsverordening tambe, nos a sali afo bisa bon cla cu ban warda adviesnan di Raad van Advies y Raad van State di Hulanda. Anto pakiko mi ta bisa esei? Pasobra ora ku nos a tuma nota di loke ta pará den e dokumento, tambe bo ta mira ku sierto, laga nos bisa frasenan no ta bon duidelijk, e no ta klaro pa pa un i tur. Bo por interpret'é na diferente manera. Anto kiko nos a bisa? Nos ta bisa no, nos ta laga e dos instansianan aki duna nan konseho, anto despues nos ta bai sigui riba e e e hòf aki si nos ta pro òf nos ta kontra. Pasobra nos ta tuma desishon ariba un tema, ariba un dokumento, ariba un pensamentu, na momento ku bo tin tur e informashonnan ku bo mester. Anto, awor ki nos ta mira ku e momento ku nos a haya e konsehonan di Raad van Staten i Raad van State di Hulanda, nos a mira ku tin un esho ku e artíkulo 38. Awor, awor aki kiko ta pasando? Nan ta den deliberashon ku Hulanda pa wak kiko nos ta bai hasi ku e artíkulo aki. Awor nos no por sigui diskutí ariba e hòf en general miéntras ku nos no sa kiko ta bai sali mañan. Pasobra hopi ta ta bisa bo sa nan tin problema ku ta pará komo si fuera ku ningun landsverordening nos mes no por aprobá, e tin ku bai fe Hulanda, miéntras ku Hulanda ta bisa bo no, nos ta papiando di landsverordening WHO, e ta bisa esei kaminda ta pará e normanan na kiko e e e Rijkswet, kimen bo tin dos parti, no, kimen den e landsverordening aki na Aruba ta poni e normanan. Awor naturalmente Hulanda ta bisa si bo ke kambia e normanan bo tin ku bin seka mi promé, pasobra e no ta un free for all ku bo ta ku Aruba mes ta bai kambia e normanan ku konhuntamente bo sa yega na nan. Anto e awor nos ta bisa pasobra kiko a yega e momento pa ban warda Wak kiko ta bin afó for di e e negosiashonnan ku nan ta bai hiba ku Hulanda, anto ora ku nos haya e kambionan, anto e ora definitivamente bo ta bai tuma un desishon. Pasobra awor aki tur hende ta papia komo si fuera ta pro, ta kontra, bo no ni sa kiko ta bai bin ainda. Señor Bermudez, bo ta kere, si mi skucha bo, bo ta kere ta na su lugá pa bini un sorto, mene intermediadornan ta usa, un cooling off period? Bo wanta un ratu ku e diskushon aki pasobra e diskushon aki ta den kas di famia ta sòru pa divishon. Un ku ta pro, un ta kontra. No ta esaki te Aruba ku nos konosé ni ku nos ta deseá tampoko. Eksaktamente, Godfried. Pero wak, mi ta kere nos mes ta madurá sufisiente kaminda nos ta bisa boso kiko, ban warda, mes koko tempu nos ta bisa, ban warda e konsehonan di Raad van State ku Raad van State. Anto bo ta mira ku a sali un un partido ei den oposishon sali bai riba kaya buska firma pakiko pasobra bo ta touch outonomia bo hasi un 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 bululu rond ei anto despues ta resulta ku Raad van Advies i Raad van State ta bisa bo no bo sa nos tin ku kambia artikulo aki men bai bek na mesa aki men bo ta bo ta bringando un kos ku ainda bo no tin tur e informashonnan, bo no tin tur e konsehonan. Ta p'esei mi ta bisa, eigenlijk nos tur mester ta mente, kabes friu awor aki, bisa oke, ban warda na momento ku atrobe nos tin algo konkreto ariba papel, anto e ora nos ta bai revis'é, nos ta bai evalu'é, anto e ora bo por bisa bo sa kiko, ainda mi ta kontra, Of e ta bisa bo, no, awoki nan a konvensé mi ku e ta mas supel ku bo sa kiko nos por bai, nos por bai biba kuné. Pasobra sinta bringa awor miéntras ku bo no sa kiko ta bai bin, mi ke men ta tempu pèrdí. No, e tempu ei, e energia ei ban hink'é kon huntu nos por traha pa hiba e pais aki dilanti. Progreso di e pais aki mester ta pará riba number uno awor aki. E hòfa ta ora ku ta asina leu nos ta bai atendé ku hòfa. Ban wak kon nos por laga kolor polítiko un banda, anto traha huntu, mi ta papiando un ratu den parlamento, pa nos wak kiko ta e puntonan ku ta válido pa progreso di e pais aki. Paso Godfried Prettig ta p'esei nos ta hinká den parlamento, no? Pa eindelijk pa e progreso di e pais aki. Awor nos por keda bringa otro manera mucha chikito. Djis pa mustra ku nos tin diferente kolor polítiko, pero esei no ta hiba nos niun kaminda. Esei ta nos pueblo ta, nos pueblo ta bai sufri asina ei. I esei ta lo último ku ku nos kier, lo último ku gabinete avp Futuro lo kier, pasobra si nos mira kaba, avp gabinete avp Futuro a kuminsá duna bèk na pueblo loke pueblo den e gabinete anterior pa shete aña i mei no a haya. Anto ke men ban sigui pusha pa pueblo keda haya, pasobra manera ke pais aki ta progresá ekonómikamente tur kos ta bai bon, pueblo tambe mester por sintié bèk den su kartera i ta. exactamente loke e gabinete aki ta haciendo. Sí. Awor, señor Bermudez, un cos mi ta sinti falta dje ayer den seno di algun amigo tambe nos ta discuti riba politica, politica den Reino tambe, tin algo cu mi ta sinti falta di dje pa e comunidad. Den sentido aki, nos a struikel, nos a cay, nos haña e hof a presenta. Sea ke ta bon of no, sea ke pueblo ta bay eens of no, pasobra e pueblo y ta bosnan como parlamentario ta representa e pueblo, pero Hof no ta sali for di su so. Hof ta un Rijkswet, men ta wòrdu yamá. Un lei di Reino i e ta konta pa Reino kompleto eindelijk, pero den e sentido aki ta un Rijkswet, un consensus Rijkswet e ta. Di konsenso ku bilateral e biaha Kòrsou no ta den, Sint Maarten no ta den, ni otro no ta den, pero bilateral ta wòrdu será entre Hulanda i pais Aruba. No ta einan nos mester kuminsá informá pa splika hende Kiko ta un Rijkswet? Kon e Rijkswet a krinká den otro? Pasobra Hof ta un Rijkswet i kana poko poko yega na e Hof. Anto p'e pueblo sa de ke se trata. Pasobra ora ki tin diskushon, pero e diskushon aki ta asina farfelu, fastioso, pasobra e no tin be bo ta haña diskushon ku no ta inhoudelijk. Godfried, Exactamente. Loke bo ta treciendo dilanti ta sumamente importante. Pasobra ora bo ta tuma desishon ariba un tópiko, laga nos bisa den e kaso ki Hof, Bo mester tin un tiki know how kiko ta hòfa. Bo sa? Anto mi ke men ora bo sali bai riba kaya bisa hendenan firma aki pasobra e ta kontra nos konstitushon, hendenan ta firma ku nan no a ni mira e dokumento, imaginá bo si nan a lesa e dokumento, niun di dos. Pero aki bo ta tresiendo, bo ta trese a divishon den e pueblo. Anto ora bo ta bisa hendenan ku no, e ta bai kontra nos konstitushon, e ta bai kontra nos outonomia, anto e hendenan aki ta djis firma a lo loko, no, en bes di bisa hendenan boso kiko, esaki ta e, esaki ta e Rijkswet, esaki ta e landsverordening, esaki ta kaminda ku nos tin un tiki problema kuné, anto laga pueblo komprendé, anto despues ku e sabiduria ei, pueblo ta bai bisa boso kiko, mi ta, mi ta, mi ta pro. Mi ta kontra òf mi ta medio pro, pero, pero no trese divishon den pueblo solamente ku palabranan manera pèrdè bo outonomia. Esaki ta djis pa trese spanto den pueblo, anto bo sa pakiko nan ta trese spanto den pueblo? Pa nan gana punto polítiko. Anto esaki ta e kosnan ku ami mi ta kere ku nos mester sigui ku e manera aki. Nos mester ta juist informá pueblo debidamente, anto laga pueblo trek su konklushon i si mañan pueblo tin pregunta, pueblo ta aserká bo, bo ta aklariá un ke otro. Pero no sali trese spanto den un pueblo anto djis pa bo gana un par di punto politikamente. Anto, Godfried, e, e, e punto di Hof awor a tresi algun bia. Nos a purba trese e, bo sa, manera nan ta bisa na Kòrsou, na plaka chikí, pero una bes ku nan a hinka den bo kabes ku ta pèrdimente outonomia, hende no ta bai skucha mas. Pakiko? Pasobra ya nan a tapa nan orea. No manera no, e, nan, e, e ambos partido den oposishon mester gewoon sali bisa pueblo bo esaki ta e, e loke ta pará awor aki. Anto akinan nos tin un problema kuné, anto abo bai trek bo konklushon. Pero señor Bermudez, mi gusta ta semper bai abogado, advocaat van de duivel nan ta bisa, den pasado partido di oposishon a bisa publicamente cu ta bon pa tene un dialogo riba e topico aki, pero esaki nunca a concretisa. No, dialogo, Godfried, mester tabata prome cu a firma bestuurlijk akkoord. E kuater di juni binti binti kuater, e ora bo mester a dialoga. Awor bo ta tende nan ta bisa, ban forma un bloke pa nos mustra Hulanda kon fuerte nos ta ta, pero dia bo firma e bestuurlijk akkoord, dikon bo no a pensa ban mustra Hulanda ku awor aki no pone mi lomba na muraya, Pa e e nuebe shen binti miyon ku nos a presta pa tempu di di covid ei, ban ku komo Aruba ban mustra nan ku bo sa kiko, a nos a prest'é pero den den statut ta pará ku bo tin ku yuda nos, anto awor aki bo ta bin bo ta manera bo ta bin abusá di nos, laga nos bai komo un bloke. Pero esei bo no a hasi, bo no a hasi. Anto awor mi ke men despues ku bo mes a sinta gaba ku e ta e mihó kos ku bo por a firma, mihó kos ku bo por a hasi pa bo Pa bo pa bo nieto, bo nietanan ku ku ta bin na kamindanan ku awor kaba nos a spar dieseis mion, e ta un kos sublime. Anto ora ku seis di desèmber, ora ku bèl a bati, ku bo turno a pasa, diripiente nada no ta bon mas. Anto e ora nos no ta mira seriedat den politika. E oposishon mester ta serio ku ta bisa boso kiko nos a firm'é, nos ta kere ku ta un kos bon, oke ban sinta, nos tin problema ku artíkulo 38, ban wak kiko nos por bisa Hulanda huntu pa nos rephrase e kos ei, pa nos move on kuné òf nos ta move on, nos no ta move on kuné, nos ta paga nos debe i i ora ku nos presta nos ta presta na 6.9%, e pasobra awor aki ku ekonomia ta bai bon, Pero splikando pueblo tambe ku si bo bai presta plaka mañan na e interesnan halto, 6.9 por ta minimal, en bes ku bo haya na 3.5 nos ta bai paga un skat di plaka na debe, na interes, mientras ku e plaka ei nos por a invertí den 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 skol, den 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 drecha karetera, asfalt ku mi mes ta bringa p'e kinan ku por ta si nos tin un chèns ki rato nos ta bin bèk riba dje. Bo sa tin hopi otro kos ku nos por hasi ku e plaka ta pa djis plaga interes. Pero, naturalmente, e e deal mester ta bon. Ja. Anto ta p'esei ami ta bisa, warda nos wak al final kiko e deal ta bai ta, anto e ora nos ta bai disidí ku sí òf nò. Pasobra no ta solamente pa un un persentahe abou mi tin ku bai aseptá un deal ku ku ta bai mara mi man, mara mi pianan. Lo manera ke men ban warda wak kiko tin, anto despues nos ta krusa e brùg. Ora nos yega na e brug, tin hende ta grita pa pa crusa e brug, ainda nan sa e caminda pa e brug mes ainda. Ke men, ami ta bisa, chill, ban wak kiko ta bini, anto e ora nos ta bai fuerte ariba loke tin riba papel, anto e ora nos ta bai tuma nos decision. Pero loke bin a bin caba. Bo tin e dos consehonan. Bo tin di Hulanda, bo tin di Aruba. Awor cu e consehonan a drenta, con Carlos Bermudez a mir'é. No, no, nos ta sa ku ta tin un problema ku e artíkulo ei, pasobra manera mi a bisa bo por interpret'é dos manera. Hende ta bi, otro ta bisa bo no, bo no por mishi ku yun landsverordening. No, Hulanda ta bisa no, bo no por mishi ku landsverordening WHO kaminda ta pará e normanan, kaminda ta bisa bo tin ku kumpli ku 50% di bo GDP, p'esei ta bo maksimal di bo debe, bo tin ku kumpli ku bo primera saldo ku ta 3.5%. Ke men E e eseinan ke men bo no por bo no por mishi na pakiko pasobra no sa den pasado kiko a pasa ora nan kier a kambia laf kaminda ku Hulanda bisa e wanta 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 nos ta pone puntonan ku bo mester kumpli kuné anto awor riba bo mes bo ke kambia e e e sifranan ei e e fli no ta bai subi bo komprende. Esei ta loke tin analista tambe ta kritiko riba dje pasobra atrobe riba e normanan ku a wòrdu pone tin ku mi ta tende ta bisa i ku a aserka mi tambe ta bisa mi pero e normanan ku a wòrdu kambia Atrobe ta wòrdu imponé dor di Hulanda. Bo ta kompartí e opinion ei? No, no direktamente, pasobra pakiko? Pasobra e tabata un, e tabata un consensus. Aruba ku Hulanda a sera e akuerdo ku nan ta bai buska un derde partij pa hasi e estudio pa yega na e normanan. Anto al final e derde partij a bira IMF. Anto IMF a hasi su onderzoek, anto IMF a bin ku e normanan ei. Anto e normanan ei ta normanan ku si pais Aruba kumpli ku nan tres aña largo, anto e ora ta yega e momento ku no por sali for di Rijkswet. Awor, bo ta bai tende oposishon ta bisa si, pero bo no ta bai sali zomaar. Bo tin ku manda Rijksministerraad un karta, pidié outorisashon pa bo por sali, pasobra kumpli. Anto e ora nan ta bisa, no, Rijksministerraad por bisa bo, no, ban, ban, ban rèk. Anto, pero esei no ta, no ta e deal. Ke men, awor, si bo bai pensa asina, No, si negativo, naturalmente bia bo tin ku para skerpe, pero bo no por pensa negativo. Si, mi ta bai sera un deal ku banko, ta bai presta mi auto pa mi kumpra un un auto, despues kuatro aña mi kabe pag'é, ta bisa mi no, Bermudez, ban rèk dos aña mas. E kon ta bai asina ei. Bo ta komprendé? Pasobra ora bo ta deal ku Hulanda, bo ta deal ku un asuntu serio. Anto, p'esei ora ku nos a bisa ku una bes bo a firma un bestuurlijk akkoord, anto despues ora bo ta den oposishon, bo ta bisa no, Pero e bestuurlijke akkoord no ta bon, nos mester skrape fe mesa, nos mester purba di di yega na onderling regeling. Ruman, bo ta ta sinta den e stoel pa e dia bo a bisa Hulanda, weg met Rijkswet, onderling regeling, dat acepteren we, Rijkswet niet. Pero no, bo a acepte, bo a gulie manda bou, bo a firma, para, hasi bo show, anto despues ku ku bel a bati ku bo tur a pasa, e ora bo ta kambia di opinion. Pakiko? I in prinsipio si nos mira show di onderlinge regeling i e landspakket ta kos eigenlijk ku ta dos aña promé a wòrdu disidi pa pais Kòrsou ora nan a fia seis i sinkuenta mion. Mi ta den e reunion i di Staten kaminda señor Ronald van Raak di SP temporada awor di bandoná polítiko ku señor André Bosman a bisa nos ta manda e plaka si entre otro plaka pa hospital tambe konstrukshon di hospital CMC anto nan a bisa bisa knopsje temporada manda kontrol di fiòt. Nan no manda control di FIOD, anto a bini e onderlinge regeling anto pakket, anto esaki despues dos aña cu Covid a dal aden, Aruba a yega aden, anto señora Minister President di e temporada señora Wever Croes a firm'ele. Eynan nos a haña nos cu e pakete aki cu tabata primeramente copia cu a saca fo'i Corsou duna Aruba firma. Ya, ya. Pero Godfried, pa esei ami, wak, loke, loke ami ke trese dilanti na e ora ku ta asunto di hòfnan aki, no, ami ta haya sumamente importante ku semper ora nos ta deal ku Hulanda, nos tin ku deal ku Hulanda komo, komo un blòk. No, ban, ban sinta huntu, ban never mind kolor polítiko un ratu, ban wak kon nos por traha huntu, pasobra atrobe mi ta bisa, bienestar di e pais aki mester ta pará riba number uno. Anto e ora nos tin ku laga nos ego, nos tin ku laga nos trots un banda, ban bisa ok, ban sinta un rato huntu, ban lucha pa nos tin un bon kos, anto mañan si nos tin un bon kos, un bon areglo, bon kontrakt, bon deal ku Hulanda, anto e ora nos ta move on, sigui AVP ta hasi nos dispuesto? kosnan. Bo sa papia? Nos mester ta habrí pa pa tur kos, Godfried. Pasobra un biaha mas, avp ta traha pa e pais aki, progreso di e pais aki, i ora ta kos serio, bo tin ku, kos serio bo tin ku deal kuné na manera serio. Oke, bo no por hasi manera ku a wòrdu hasí den pasado. Deal ku kos serio, anto despues ora ku un otro gobièrnu ta bin, bo ke, bo ke kambia tur kos komo si fuera ku loke bo a firma e ta, e no ta nada. Un tur ku leuk bo a firma un rato djis pa prèt. No, asina, esei no ta e kos. Ora bo ta deal ku Hulanda, bo tin ku deal ku Hulanda na un manera serio, un manera responsabel. Pero internamente mes boso no ta riba un meun liña. Bo tin un Mike de Meza cu publicamente bisa cu e ta contra Hoffa. Sí, corecto. Patrick, pa mi bisa bo wak, ami, ami ta combersa cu Mike de Meza y semper mi ta habri, mi ta, bon, no cu Mike de Meza, cu tur hende. Anto, Mike de Meza tambe mi a bis'é, mi ta bis'é, mi ta comprende cu loke tin awor aki, bo ta bisa no, pasobra Mike de Meza ta bisa bo si kico no, laga pueblo dicidi. Ban un referendum, laga pueblo dicidi. Ok, esey por ta un opcion. Pero ami ta bisa atrobe, Pakiko bo ta kontra? Pasobra den artíkulo 38 atrobe mi ta bisa nos tur por ta kontra. Nos ta bisa e daño e kos ta dua i el a resultá tambe no, atvisnan ku nos a haya. Pero kiko ta biniendo? Nos no sa kiko ta biniendo. Por ta loke ta biniendo ta bisa boso kiko el a fleksibilisá e kos ainda mas ku ta bisa boso kiko por ta e koki ta awor si mi por biba kuné. Bo ta komprendé? Ke men ami no ta para bisa bo ku no, no, no. No, ami ta habrí, mi ta habrí pa wak Kiko ta bai bin? Pasobra si ora ke kambio bin, por ehempel, bo ta tende otro ta bisa, wai, exit clausule, bo tin ku kumpli ku asina tantu punto, pero por ta awoki nan ta bai nan ta bisa bo si kiko, ke ban simplifiká e exit clausule aki, ban mantené na e tres aña ku bo tin ku kumpli ku e normanan, anto durante e tres añanan nos ta bai mira kon, nos ta djis monitor wak kon e investering ta bai, kon e surplus ta bai, si bo ta kumpli ku e minimo òf òf ya bo a traha asina duru ku bo ta kumpli mas. Anto por e Hulanda ta bisa, no, despues di tres aña, manera ke tres aña yega, nos ta kla ku otro, pero nos tin un spreek af tambe, kiko ke men kla ku otro? Despues di tres aña, ora mi bai bati bek na bo porta pa presta, pa, pa, pa un lening, na kiko nos ta haye? Nos ta bai haye na 6.9 of nos ta haye na 3.5 ku, ku, ku e mester bira si nos, si nos firma e, e Rijkswet. Ke men, tin, tin, e kon aki ta koffiedik kijken, bo no, bo no sa ainda kiko ta bai bin. Anto pa nos sinta pleita riba un kos ku no sa ainda kiko ta bai bin, ta ta waste of time, nos ta perde tempu. Pasobra Rijkswet nos nos tin, nos tin ayuda di Hulanda di tur banda. Anto p'esei tambe ta un di e preguntanan ku a hasi, no, ta ku bo ta kontra Hoffa òf bo ta kontra Rijkswet in het algemeen? Bo meneer, pasobra por ta den hende ta bisa, no, djis pasobra ta makamba, ta makamba nan Hulanda ta den, nos ta kontra. Sí, awor por splika, papiando di finansas, dikon Aruba awor aki tin di paga un porsentahe mas alto ku por ehempel Kòrsou i Sint Maarten ta paga? Godfried, bon pregunta. Bo sa, den den Eerste Kamer ma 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 mi a mi a raspa e hulandesnan un tiki pasobra bèrdat, pasobra wak nan, nos ta sinti, mi a bisa nan tambe, nos ta sinti ku Den kaso di Aruba, mas mihó nos ta hasi nos esfuersonan pa tene nos finansia, ekonomia on top, ta parse ku ta mas duro nos ta wòrdu kastigá. Pakiko? Pasobra mi ta duna e ehèmpel aki, nan a baha e 6.9 pa 5.1% ku nos mester paga na e debe di covid, anto pero e voorwaarde ta ta ku pa un di mei e Rijkswet mester ta firmá. Pero IMF a traha su raport, anto IMF a kaba ku su raport fin di februari nei. Ke men, ni e team di Hulanda ni e team di Aruba por a kaba ku e dokumento Rijkswet ei. Awor pero. Kiko nan a hasi? Nan a bisa, no, afspraak is afspraak. Jullie zijn de afspraak niet nagekomen, oké, mi ta bai 6,9%. No, pero bo por si wak, si bo ta traha ku otro, anto bo ta respetá otro, bo ta bisa, oké, e kulpa no ta di Aruba, e kulpa no ta no ta solamente Aruba tine, pero e rapòrt di IMF a bin laha, tur kos mester wòrdu verwerk. Oké, ban want'é na 5,1, duna bo un kuatro, sinku luna mas pa nos. Pero no, anto e esei mi ke men bo ta sinti ku tin biaha Hulanda ta Hulanda ta primi nos. Pasobra laga nos ni papia di djes, djes, djes di Kòrsou. No manera ke men nunka Hulanda no paga niun debe pa nos. Be, anos mi ta kere nos mester ta trots tambe ku nos ta bati nos pecho Kòrsou haya 685 miyon. Kòrsou a haya tur su plaka. Pero nan mester teken bij e kruisje si, bij rei di konsenso. Klaro, klaro, si, pero tur gasto, mi ke men tur debe a wòrdu pagá. Aruba No, nos ta paga nos debe. Pero mi ke men come across, ban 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 yuda pa pa nos pasobra nos tambe ta den reino. Ke men un ta Kòrsou ku ku Sint Maarten so ta den reino, ta Aruba tambe ta den reino. Nos tin ku tene kuenta ku Aruba, nos tin ku tene kuenta ku Saba, Sint Eustatius. Pero wak focus ariba kiko Aruba ta hasiendo pasobra nos mira nos mira e pronostikonan kon e ekonomia aki ta bai, Ban pidi la nada un pasa riba e pais aki y un y un pandemia por bin mas, pasobra nos mester di tur e placanan cu nos tin, anke den pandemia, den futuro, den pasado, nan a raspa nos, segun nos a worde informa, nuebe punto seis miyon cu a bay na papa durante pandemia y despues di pandemia, pero spera cu esey no ta bay pasa mas. Pero nos mester di tur e placanan aki pa nos por inverti den e pais aki. E pais aki ta progresando perfectamente. E gabinete avp Futuro ki ta haciendo su esfuerzo pa pa e pais aki ta draai bon. Nos economia ta bay bon. Anto esey ta nos mester mantene tambe asina. Pero nos mester tin e espacio caminda cu economia ta keda draai bon, pero nos ta inverti den lo necesidad. Den mi pa para un rato na scolnan Godfrey Patrick, pasobra scolnan kor bon nos ta nos ta nos ta educando lidernan di futuro di e pais aki. Anto na e tipo di cosnan aki nos no por haci wega. Nos mester make sure cu tin scol. Aki poco tempo nos ta papia di scol na nort tambe, esey tambe nos ta bin bek riba dje, pero nos mester hinca nos inversion pa nos pa nos muchanan pa nan haya e bon educacion, educacion debido, pasobra mañan ta riba nan e pais aki ta bay conta. Si, nos mester paga tino si keda vigila e economia, pasobra den fin di siman nos ta lesa hopi pa keda up to date. Un articulo cu Paul Comenencia, ex gevolmachtigd minister di Antillas y e tabata ultimo consul tambe pa Hulanda na Rio de Janeiro, awor aki e ta miembro di Raad van Staten, el a skibi si cu ta teme pa bai tin un crisis economico den e decenio aki. Pero, biniendo bek, boso basi mencion tambe di Corsou, bosan sa tin contacto cu boso coleganan di Corsou of di Sint Maarten, cual ya caba pasa den cierto fase asina aki pa loke ta e ley di consenso? Godfrey, bon pregunta. Durante nos sesionnan di tripartit, nos a conversa cu nos nos coleganan di di Corsou, pasobra mi ta ami mes ta haya esey sumamente importante, pasobra Normalmente ta asina aki ku bo ta haya e tripartita promé ku nos bai e Interparlementaire Koninkrijksoverleg, e IPCO na Hulanda. Nos ta reuní promé ku Kòrsou ku Sint Maarten pa einan pa nos por delineá e liña ku nos ke hiba den den IPCO. Anto p'esei ta sumamente importante pa nos tin e tripartite. Ami mes ta bisa ku e tripartite nos mester hasié ku mas frekuensia. Awor aki tin biaha nos ta hasi asta un tripartit virtual, pero ta sumamente importante pa nos por bo sa ta riba mesun punto. Pasobra e importante ta ku ora nos ta bai IPCO, ku ora bon e ora nos ta bai Nos, nos, nos tres contra un gigante, no? Cual ta Hulanda. Anto e ora nos mester ta riba mesun liña, paso e denan nos no por bai bringa otro. Pasobra bo mes sa, e, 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 e wega di bringa otronan, e sempre e grandi ta busca e zwakste schakel. Anto e, e, e ora esei ta kibra e nos forsa. Ta p'esei ta importante pa nos por pa hasi nos overleg, nos hasi nos meetingnan ku Kòrsou ku Sint Maarten, anto bisa boso kiko riba asina ki nos ta para riba e punto aki. Kiko Hulanda bisa? Esaki ta nos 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 pensamentu. Esei ta sumamente importante. Ke men pa mi kontestá bo pregunta, sí, nos ta hasié via tripartit, pero tal ves es nos mester hasié ku mas frekuensia. Kiko di pasó den part den seno di partido avp? Paso bo tin e hòffa, pero bo tin e desishon di Mike Eman pa tuma su retiro, bo tin e desishon di Mike de Meza ku ta bisa mi no ke bira minister mas, tin dos dos cartera, vacatura den, den ministerraad, uno di Mike Eman. y e otro di Mike de Meza si bo ke yam'é of hoki actual señor Rene Herdé. Kon bo ta bai atendé e punto aki? Patrick, wak, esei ta algo ku internamente nos mester bai sinta diskutí riba dje. Pero promé ke esei, wak, e hecho ku señor de Meza no ke bira minister, pa mi bisa bo sinceramente, pa mi, ami ta haye hopi, hopi jammer. Pasobra ami ta kere den señor de Meza, semper mi a bis'é tambe, na comienzo caba mi a bis'é cu mi ta haya falta di dje den parlamento, paso e ta un homber cu e tin su conocimiento cu e por e por yuda entre otro ami y otro coleganan bo sa pa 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 nos por perform mas miho den parlamento, pa e por duna nos e tipnan con nos tin cu anto bo sa awor cu mi a pensa cu e cos ki ta trae lomba P'e, p'e, no, e loke ta, loke ta e kaso. Pasobra e trayekto me ke el a pasa den, eigenlijk e no por bai tras di lomba dje fásil ei. Pasobra tin kosnan ku awor ku nos ta tende, nos ta bisa boso kiko e koki eigenlijk no por. Pasobra a bèrdat awor e kita di mesa, mañan por ta, por ta ami tambe. Pasobra aki poko dia mi tambe ta bai lòs un kok, un disputa ku mi tin ku, ku, ku belastingdienst ei. Ta konan chikito, pero kaminda mi ta bisa no, a kos ta mester wòrdu kambiá. Tin konan ku mester wòrdu kambiá pa, pa, pa mehorá. Pero kiko ta bai pasa ku e verschuiving ei, esei nos tin ku papia ainda den seno di di partido. Nos no a yega asina leu ainda ku nos ta disidí ken ta bai move kon i i ken ta bai drenta, ken ta bai sali etsetera. I liderazgo abo ta disponibel? No, liderazgo nos tin un persona awor aki kual ta Minister Wendrick Cecilia. E ta e úniko ku nos tin awor aki, pero e ta un e ta un proseso demokratiko, ke men ken ke ku ta sinti ku e ke bira lider di partido e por inskribí libremente, pero awor aki ta unu nos tin ku ta Minister Cecilia. Tin posibilidat ku por inskribí ainda? Sí, sí. Nos tin e kongreso ta kuater di òktober, nos tin un nos tin un periodo ainda. Anto ke men esun ku ta sinti ku e ta kere ku e por liderá e partido, e ta feel, ya, feel free pa pa inskribí. Ya. I no tin un plaso tampoko pa reemplasá, pa anunsiá ken ta bai reemplasá Rene Herdé, pasobra awor ki ta duidelijk ku de mesa no ta bin mas. Ke men antes Herdé tabata warda riba de mesa. Exacto. Pero awor de mesa a bisa mi no ta interesá, mi no ta bin mas. Awor tin un plaso ki ora ta bay reemplasa of por dura un dia, un siman, un luna, No, un aña? esei nos no a papia ainda. No a papia. Nos tin ku, si, nos tin ku papia ainda den eseno pa nos wak si nos ta bay reemplasa minister Herdey, si acaso, anto e ora ta bira ken ta bay reemplase. Fe unda e ta bin? E ta bin for di parlamento, e ta bin for di for di partido. Tur e kos nos tin ku bai a besprek ainda. Ta sinti ku for di parlamento ta sinti si ku e biaha aki si mester bin for parlamento. Bo sa esei ta un esei ta un kos si pasobra wak esnan den parlamento ta riba lista di partido. Anto den e kaso di señor Herdey pa mi ta sinsero nos a bisa no mirando ku nos ta warda riba señor de Meza anto laga señor Herdey drenta Pasobra e tambe tabata den e proceso di screening, nos a bisa boso kiko ban pa nos no perde tempo pasobra nos tin ku nos tin ku gara e e toro na su kacho i i i sigui goberna e pais aki. Nos a laga e esei pasa kaminda ku señor Herdé a drenta, pero awor ki ku señor de Meza no ta bin bek, no ta bin anto, anto ora nos ta bisa ya kiko nos ta bai hasi ku señor Herdé, e ta bai keda, e ta bai wòrdu reemplasa. Si e ta bai wòrdu remplasá, ki tempu e ta bai wòrdu remplasá, ku kende e ta bai wòrdu remplasá, si tin movishon, ken ta drenta, ken ta bai. Manera mi a bisa kaba, nos tin ku bai bespreke internamente. E kartera ei, señor Bermudez, ku tur sinseridat, ta bou hopi preshon. Mi no ta sinti, ku tur respèt pa mi amigo René Herdé, mi no ta sinti kifó den pueblo ku e impreshon ta ku e ta hasiendo un tremendo trabou. I mi a mira bo mes para, si mi ta ekiboká, Bani Sasakiweg, Treciendo critica y tur loke bo a critica te awe un pasa. Ke men y meskos ku bo asina y tur hende tin algo di bisa di DOW y dip y mi a mira un entrevista ku minister Herdey ta bisa ya ku bo cambia director no ta bay cambia nada mester cambia ful e proceso. Awel ruman cambi'e. Paso ami no a vota pa director di DOW ni pa director di dip. Ami a vota pa un politico y ami ke pa e politico haci cambio y si bo no por haci cambio E ora bo tin bai descansá bo curpa y laga un hende bin cu si ta dispuesto pa haci cambio. Ja, Patrick, wak, tin hopi presion riba e, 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 e Ministerio di Infrastructura. Ami ta bai pone mas. Pasobra berdad, loke bo a menciona einan, Roy e foto wardando. Awo, E kaminda riba Sasaki na ei tambe ta wardando. Nos tin un rotondo na norte nano ku bo pasa atardi banda di kuator i mei sinku ora e ta un desaster e kaminda ta banda di di CMB nano na norte na. Ta kosnan ku nos mira moveshon. Awor bo ta bisa si e problema ta DOW mi mi no sa pasobra mi a puntra varios biaha kiko ta e problema si ta personal falta of ta kiko pero si e problema ta na DOW nos nos bisa ku ta DOW bo tin ku pake an ruman. Mi ke men, ami, mi ke men, mi, di tur e eksperensianan ku mi tin, mi a hasi proyektonan grandi na Hulanda, mi tin eksperensia komo direktor aki na di di departamento di gobièrnu, bo tin ku get things done. Si bo no por ku ku Jan, bo ta hasié ku Piet, pero e trabou tin ku sigui, show must go on. Anto, p'esei mi ta bisa, komo un minister, bo mester por sinta ku bo departamentonan, wak kiko ta e eshonan, si ta mankracht bo mester, bo tin ku wak unda bo ta bai haya e mankrachtnan aki. Si si nos ta pegá aki na na DWZ pasobra nos no tin hurista pa traha e lei, oke ban wak si nos por buska poko hurista fe Hulanda pa un temporada pa sierto leinan pa nos por pasa e leinan aki na pa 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 nos por si. Nos no por keda bisa boso kiko no pero nos nos no tin hende, no nos no tin hende, nos no tin pero despues bo ta mira drechamentu di rotondo banda di Santa Helena nei ku mi ta bisa esei por a warda. Dikon einan bo ta bai hinka bo energia, bo ta bai hinka bo hendenan, mientras ku riba kaya Frère Alexius nei, mi mes nan hera dal mi ku outo riba nan, hendenan ki ta grita pa añas nan kaba pa un par di di sleeping police. Bo por bisa dos sleeping police, ban pone un aki, bon pone, ban kalma e trafiko. Pero kiko ta pasando? Dikon? Dikon e trabou di no ta tuma lugá? Awor si e ta departamento, atrobe si ta departamento, mi no sa, pero bo tin ku, e ora bo tin ku hasi algo. Bo tin ku kuminsá move e e e e e e personanan, e poppetjesnan ei, pa trabou por sigui, ruman. Pasobra nos no por keda den e manera ku nos ta aki ku bisa boso kiko ya, no, ya, nos no por, nos no por, nos no por. Anto nos no por, no, nos no por, bo ta sinta einan pa bo make things happen. Sí. Anto esei ta konta pa tur ministerio. Sí, tin un fenomeno ku nos a tuma repetida beses kaso di dje i el a wòrdu señalá tambe for di vários servisio Kaminda ku tin sierto hefenan di departamento, sierto personanan den fushon ku tin mas poder ku un minister, anto testa bo ta haña tambe den sierto kasonan ku nos mes hasi menshon di dje, minister ta wak de ander, ta kijk de andere kant op. Ki dia e kos aki ta bai kambia? Bon pregunta, Godfried, pasobra laga mi bisa esaki, esaki mi a bisa semper. Ambtenarijnan, no, ambtenarnan, no, nan tei pa sirbi pais Aruba. Nan no ta ei pa sirbi avp, nan no ta ei pa sirbi mep of whatever partido ku ta den gobierno. Nan ta ei pa sirbi pais Aruba. Anto ora ku abo komo ambtenaar ta bisa boso kiko mi ke bai boycott e kos ki djis pasobra e gobierno ku ta sinta ei no ta di mi, bo ta kompletamente robes bezig pasobra bo ta bringando pais ku ta pagando bo salario tur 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 fin di luna prome ku bintikuater bo ta wak kaba si e koe a pasa. Ta e pais aki ta paga bo. Ke men ora ku bo ta paga bo, bo tin ku hasi bo trabou tambe. I mi ta bisa esun ku ta hasi e trabou manera debe ser, doesn't matter su kolor politiko ruman. Keda hasi bo trabou. Pero si bo ta bai nan purba di boycott un proseso djis pasobra bo tin un otro kolor politiko ke gobièrnu, nos tin ku hala bo atenshon. Duna bo chèns pa bo kambia e mentalidat, kambia e pensamento, kisas yuda bo asta ku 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 un opleiding nan pa bo por komprendé ku ku bo sa bo ta trahando pa pais, pero si bo ta keda stroba e proseso, ruman, bo ta pidi mi pa mi hala bo un banda. No bin bisa mi mañana ku ta ami a hala bo un banda. Abo ta pidi mi pa mi hala bo un banda. Pakiko? Pasobra bo ta stroba proseso, stroba progreso di e pais aki. Bo ta kere, mirando ku bo a tuma señal di e problema aki, mi ta kere otro koleganan di bo tambe den parlamento, un parlamento ta hefe di e ministernan, no otro manera nos ta bisa, bosan ta hefe di ambtenarnan tambe, bo ta kere ta yega momento pa bini periodike evaluatie i reintegratie si ta nesesario, anto pone esaki tambe riba papel, pasobra bo ta mira tambe ku si mi ta ekiboka ta señor Arthur Dowers mes ta tin problema of tin problema pa kuri ku sierto persona, pasobra testa nan tin sierto kontraktnan ku bo no por mishi ku nan. Esei bo ta tende hopi, Godfrey, bo ta tende LMA ta protehá e ámtenaren. Wak, so long ku bo ta hasi bo trabou, no, LMA ta protehá bo. Pero ora bo ta kumsa echa baina, tin kaminda den LMA pa kana ku bo tambe. Bo Pero e ora e minister huntu ku e diensthoofdennan ei mester kumsa move. Bo ta comprende? Paso e e hendenan un biaha mas e e ta un topico mi ta kere ta bon pa nos papia ora y y pasobra ami mi a sali mi mi sali mi ta den ambtenarij ke mi mi sa kon e kos ta traha. Anto atrobe nos mester kòrda bo ta ambtenar bo ta traha pa pais Aruba bo no ta traha pa un kolor politico. Anto ora bo ta stagna un proceso pa malo bo ta stagna proceso di e pais aki. Anto wak mi ta duna bo un ehempel di Bukele. Manera nos conoce Bukele. Bukele a duna e muchanan di scol tur un laptop cu GPS tur cos hinca den dje. El a bisa momento cu bo horta un laptop di un mucha bo ta cortando den progreso di e pais aki. Pasobra e mucha ki ta bira lidernan di e pais aki. Awor si bo si bo strob'é den su educacion, bo ta strobando progreso di e pais aki. Awor kiko nos ta haci? Si bo ta horta e laptop dje mucha ki nos ta subi e castigo tambe di biaha cu tanto aña. Ke men, up to you. Bo ta stroba e progreso di e pais aki, mi ta cera bo un par di aña mas extra. Pakiko el a hacié? Pa mustra hendenan cu no mishi cu progreso di e pais. Anto ambtenarij mester comprende cu ocabi tambe. No mishi cu e progreso di e pais. Un persona, mi ta duna ehempel Dimas, no? Mi ta kere Dimas ta mehorando si awor aki ta bayendo, pero un momento cu bo bisa bo aki mi ta coy e e peticion pa permiso aki, mi ta wante aki nan pasobra e ta, mi ta mira ken a mand'e, gai ki ta, gai ki ta berde o ta biña ta, bo ta verkeerd bezig. Bo tin cu djis handle e papel, haci bo trabou. Pasobra e doesn't matter ken e ta, hasi bo trabou. Si e no a kumpli ku loke e mester kumpli, e bo tin ku want'é, bo tin ku pidié, pero hasi bo trabou. Anto e kos di nos falta den e aparato gubernamental ke pa nan kumsa gete, ku nan mester kumsa komprendé ku bo ta traha pa pais Aruba. Por lo menos dos oyente a expresa nan opinion, nan ta bisa nan ta haña bo ta papia bon, pero nan ta kòrda di a mira bo riba un video na Rooi Afó. I e ke men E bo mensahe no yega na Rene Herdé, paso nada no sosodé. Exactamente, pa e e oyente ei a Patrick, djadumingu mi ta den Rooi Afó atrobe. Ok. Ke men, ma nem a bisa, e preshon riba infrastruktura ta ei, pero e ta bai ku ora kresí. Paso mi ta bai pone mas preshon i nada. I no solamente riba infrastruktura, mi ta bai seki mi amigo Geoffrey Wever tambe, paso si e mester saka plaka di somewhere, e e saka plaka di somewhere. Pasobra si nos ta bisa tambe ku nos tin surplus, mi sa ku tin hopi proyekto. E proyekto di Rooi Afoi nan tin ku komprendé, ta un kaminda ku semper ta a wòrdu usá pa un kantidat di hende. Ke men, e no ta na nòrt, no, Rooi Afoi no ta na nòrt. Pero ami ke mira e kaminda e wòrdu habrí. Tin opshon, ma sinta ku DOW pa nos wak kiko ta e opshonnan. Opshonnan ku tin ta spar pais Aruba Shendo di mil florin. Si ta si mi no tin erá ta rond di sinku shen pa seis shen mil florin e opshon dose lo spar pais Aruba. Pero e tin su kamindanan pa kana. Nos mester wak hasi e e e onderzoek ta nesesario, nos mester wak e e project doshene ku mester ku mester wòrdu trahá. Ke men tin tin posibilidat no pa pa nos pa e fix e brug. Anto ta djis pa e e e bo oyentenan tambe a comprende wak e brug tin un parti cu mester worde drecha, e parti por worde drecha solamente ora e awa baha. Ok. Ke men anto pero mientras cu tin awa den e dam ey e e pide no por no por worde drecha. Anto pesey nos a cuminsa pensa riba ban wak opcion dos. Pero opcion dos ta ta in de mak manera mi ta bisa, pero pesey mi ta bisa ta bay tin presion riba minister di infrastructura I ta bai tin preshon riba minister di ekonomia, di finansia tambe, pasobra e plaka mester bin somehow, mester plaka mester bin pasobra e brug ei mester wòrdu drechá. I nos ke keda ke daminan? Mi ta kere ta un bon kos. Keda ke dam. E dam ei si, pa nos yuda kunukeronan naturalmente, pero no solamente un dam un kaminda, nos tin ku pensa un tiki mas mas leu kon nos ta bai hisa, kon nos ta bai pone poko Poko mata mas rond einan, nan un paseo ku hende por kana, esun ku no ke krus'é ku outo ta kana ku na pia krus'é. Men, posibilidatnan ta ei. Pero bo ta menshoná dos opshon. E promé opshon ta drecha e brug As is. As is. Warda Pero mester warda e awa baha. Sí. Kiko ta e dos opshon? Sí, e dos opshon ta nos wak si nos por, si nos por verleg e brug. Ke men, nos no ta bai focus riba e brug eksistente. Traha un brug nobo. No necesariamente un brug. Un pasada di un punto p'e otro. Pasobra. Abou mes. Sí, pasobra awoki mes e, si bo, e dam, e dam ta yega te na e brug. Ke men, na otro banda di e brug no tin, no tin, no tin awa. No. Anto einan nos bai wak kiko ta e posibilidat pa nos por, pa nos por verleg e, e, e brug ei. Pero ta opcion no, no? Ke men nos tin dos opcion. Nos tin esun di dreche mes, pero esei ta awor aki in de maak. Segun a komende ku DW, nan ta bezig tambe ku ku project dossiernan, pasobra tal bes hasta si nos mester bai via di di Algemene Investerings en Ontwikkelingsfonds nan, bo mester tin bo project dossier p'e pasa via e evaluatiecommissie pa nan evaluá bo proyekto, wak si bo a tene kuenta ku tur kos. Anto pa nos haya un goedkeuring, pa e goedkeuring yega ministerraad, pa ministerraad duna un green light pa e e proyecto worde um, Pero manera bo ta papia pe aña aki esei no ta bay logra mas. Bo sa, mi ta bezig ku DOW si. Mi ta bezig ku DOW, anto um, mi ta keda riba dje. Mi ta keda riba dje pasobra um, nos mester mira movishon. Pasobra atrobe e brugge ta ta worde usa masha hopi mes. Bo tin por lo menos un votador bisa bo bisa Carlos Bermudez e caminda na Bucurui na residencia Blenchi ta na werki. Ha, no, tin, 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 tin varios, tin varios, tin varios pasobra mi a haya e, mi a haya tambe hendenan ta bisa mi ora ku bo ta koy e skol Washington i nan, awor aki e ta bira manera un shortcut, nan ta pasa via e e kaminda di Seri Bucurui, esei tambe ta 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 basta na werki. Pero pa e pa bo radio oyentenan òf tur nan ku ta vòlg boso via un òf otro medio di komunikashon, mi a entregá un dokumento na minister di infrastruktura, Kaminda ta pará hopi kaminda ku mester asfalt, kaminda ku mester iluminashon, kaminda ku mester sleeping police. Pero bo, bo minister a primintí ku asina aña bolter e ta bai basha asfalt. Pero e no a bisa kua aña. Ha, no. Eh, bon, mi sa, p'esei, p'esei, Patrick, lo ta bon kos, pasobra mi ker hasié den un otro oportunidat, pero ta bon kos ku bo ta menshoná, pasobra, wak, mi sa ku tin un problema ku nan tin ku bai openbare aanbesteding. Pa basha asfalt. Pa basha asfalt, si. Pasobra awor ki bo tin dos kompania, ki men bo mester, si e suma ta pasa, bo sa, bo tin ku bai openbare aanbesteding. Awor, ta bon pa e minister sali splika unda ta pegá den e proseso. Bo ta komprendé? Pasobra kòrda bo hende ta asina, ora ku bo no ta hasiendo nada, nan ta bai na worst case scenario. Si nan no mira nada ta tumando lugar, bo no ta haciendo nada. No, pero por ta tin cosnan ta andando. Pero nos tin cu warda riba e, e openbare aanbesteding keda cla, no? Anto nos ta move on. E otro cos ta, laat mi bisa esaki bon cla. Nos a aproba e presupuesto di DOW. Den e presupuesto di DOW nos a aproba tambe instalacionnan di sleeping police. Yama nan plateau, duna nan un nomber. No? Awor, mi ke men, basta luna pasá nos a pasa e, e presupuesto ei. Nos ta yegando fin di aña, bo por bisa. Nos ta da augustus, september ki kabo. Mi no mira un sleeping police poni niun kaminda. Bo a yama minister? No, p'esei mi ta bisa bo, mi ta minister ta bai haya mas aten, mas preshon di mi. Pasobra ami ke mira e kos ni bai, pasobra dos sleeping police den un siman bo ta pone mas ku dos. Pero kuminsá na dos. Otro siman bo ta pone otro dos, otro siman bo ta pone otro dos. At least bo ta mira kos ta pasando. Frère Alexis, mester. Banda di señora Titi Tromp na na Alto Vista tambe, mester. Mi tin hopi hende ta bisa mi parti di di paraderanan aki tambe mester. Pero mi ke men ban kuminsá yuda pueblo. Ban ku kiko ta e problema? No tin Material ambtenaar, pa no. traha, no tin ambtenaar, ban buska hende. Pasobra, pakiko mi ta bisa buska hende? Am, de, hasta den e LAFT, no, ku nos tin awor aki, no, LAFT a mara ku bo pa personeelskosten mester ta 10% di bo GDP. Ultimamente, ku mi a puntra minister, nos ta parando 8.7. Ke men, nos tin espasio pa tuma hende. Awor, bo bisa, no, pero espasio nos ta bai tuma polis, ku nos mester polis. Si nos mester Awor polis. esaki ta un punto pasobra nos as informacion e ley a nos mes e redaccion tambe ta asina ta cu na DOW tabata ta intencion pa tuma algun werkmannen den dienst eigenlijk pa entre otro pa su trabounan riba caya etcetera etcetera pero aparentemente poco ambtenaar cu hopi poder a wanta y a bisa ta stel e cos aki uit lo tuma nan na un otro aviso. Kon esei ta posibel? E minister na altura di esaki? Esei ta bon pregunta, Godfried, pasobra ami ta kere ambtenaren ta esun ku ta bai disidí. Nos a Ta pasera p'esei bo den tin, siman. p'esei bo tin un minister. Sí. Ta e minister den overleg ku e ambtenaren por yega na sierto desishonnan. Sí. Pasobra si bo ta habri un, un, un vakatura e trasnan p'e ploegnan ki, anto Ploegnan pone ki, nan sí. yen'é online promé ku fecha, promé ku tal ora, anto despues bo ta bisa ami ta disidí pa mi, pa mi stèl uit, e kos no ta traha asina. De minister ta na kabes. De minister ta eindverantwoordelijk pa e dienst ei. Ke mester minister mester yama hende nan ki bin bin tende kiko ta pasando. Of e minister mester tene tur dia den deo ei wak ke trabounan ta wordo bon ehekutá. No, e minister mester tin at least minister mester tin kontakto ku su ku su direktornan di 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 departamento. Godfrey, ta asina kos ta funshoná. Pasobra ki ta pasa, e experiencia ku ami tin, tin biaha nan ta bisa no, nos no ta bai kombersá ku e guy aki pasobra e guy aki ta berde. No, bo no tin ku wòri ku mi koló, bo tin ku wòri ku mi konosementu, bo tin ku wòri ku m'a bin for di Hulanda, m'a laga yen e kos atras, m'a laga trabou, outo, kas, m'a bin, m'a bin Aruba pa mi traha pa e pais aki. Bo ta komprendé? Anto bo tin ku usa mi konosementu pa e progreso di e pais aki. Oke, ban sinta huntu, bisa boso kiko, oke, Bermudez, e direkshon mi bai, kon bo por yuda mi? E ta bisa, Minister, asina aki nos por hasi ko, anto asina nos ta get things done. Minister no por ta Distansiá for di su diensthoofdennan. Minister mester ta serka di su diensthoofdennan pa sa kiko ta nan doló, kiko ta kiko ta kiko nan por yuda minister kuné, kiko nan falta minister yuda nan kuné. Bo mende pero si bo ta biba leu fe bo fe bo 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 direktornan, bo hoofd van dienstennan, bo no sa kiko ta pasando einan. Anto e ora bo por kuminsá haya un poko un poko free for all. Bo por haya nan e echadó di bainan ei. Anto e e e esei nos no mester den e pais aki. Awor Rene Herdé a bin pa temporal, Mike de Meza mester a tuma e ròl, el a bisa masha danki, mi no kere. Pero manera bo ta papia aki, señor Bermudez, abo ta bo ta disponibel? Mi ke men. Patrick, nos a, bon pregunta, laat mi contesta. Nos mester un hende cu por make things happen. Mi ta sinti cu bo ta un guy cu ta pusha. Pasobra awor ki nos tin un guy cu ta gewoon laga e departamentonan haci loke nan a haci ocho aña largo cu ta nada. E pueblo no ta mira nada. E pueblo ke mira accion. Ya. Patrick, ami ta cla pa tur cos. Mi ta kla pa tur kos, pasobra manera mi ta bisa, mi a traha na Hulanda, mi a traha aki na Aruba, mi tin mi eksperensia i i i i mi sa kon ta get things done. Mi sa tambe kon bo ta bo ta hiba hende ku bo, pasobra ku arogansia bo no ta yega tur niun kaminda. Ami ta mas bien traha huntu, ban Huntu nos ta yega na na solushon. Ban sinta na mesa, ki bo ta pensa Godfried, Patrick, ki abo ta pensa, si nos bin ku esaki, kiko ta pasa, bon, oke, ban, esaki nos ta bai hasi. Anto huntu pa nos get things done. Asina ta mi manera di traha, asina mi a traha semper. Anto ami ta prepará pa loke bin. Pero awor aki mi ta den parlamento. I i den parlamento mi t'ei pa representá e pueblo di Aruba. Tambe mi no ta wòri ku nan kolor polítiko, pasobra mi ta traha pa pais Aruba. Pa ken ku bo ta. Pa duna un ehèmpel kon kos ta riba kaya tambe ku parada di bus tambe ta un ku ta regardá DOW si mi ta kibuká. Nos kolega Ala a subi riba kaya i el a tuma nota ku parada di bus no ta wèrki. Ta un tema tambe ku mi a komprondé lo bo hala atenshon di e minister bishi. Pero laga nos wak e reportahe aki di Ala Cual e numero ta numero cinco. Asina nos por mira e ya cu nos tin señor Bermudez ki den pa nos mira un rato e situacion di paradanan di bus. ¿Cómo se siente esperar el bus aquí? Muy horrible, fatal, con este sol tremendo. Necesitamos algo pa pa el sol y pa algo pa uno sentirse cómodo para poder esperar el bus. Usuario di 24 hora dot com nos ta Den un parada di bus. Hopi di e politiconan ta grita, Surplus! Surplus! A veces vienen personas adultas, personas mayores ya de edad en silla de rueda y se quedan esperando aquí con ese sol tremendo. Y mas surplus. Saki ta e surplus di nos hendenan. Esaki ta e kondishon ku nos ta hayando e parada di bus aki na playa. Esaki ta un di nan ku nos por bisa e mal kondishon ku tin aktualmente. Esaki ta kaminda bo ta haya momento ta ripará diferente yerba, sushi i no laga nos bisa e solo ku e tantu muchanan di skol komo esnan ku ta traha ku tin ku koi bus pa bai kas òf trabou tin ku sinta den tres blòki un stul inventá. Esaki ta e surplusnan ku nos siudadanonan ta hayando aki na Aruba. Kaminda nos ta pará aki nan mes mester tin un bòrchi di un parada di bus, pero esaki no ta e kaso. Si bo ripará E ta hopi pegá na e kaya prinsipal kual ta bira algo sumamente peligroso. Pero esaki ta e kalidat di bida ku nos pueblo ta hayando, mirando asina hopi politiko ta papia di surplus, pero unda e surplus di nos hendenan mes a keda pa nan kalidat di bida? A raporta boso amigo servidor Eduardo Lorbe tras di kamera Isaac Amicial. Nos ta ku e pueblo y nos ta e prome den noticia. Ala danki pa e imagen aki for di Emanstraat. Si, ta asina e ta, señor Bermudez. Tin trabou pa hasi, ruman. Trabou a kuminsá. Trabou, manera un kos ta telepatia, no si. Bo ta bisa trabou a kuminsá, mi ta sinti, ya kaba sinti riba stoel di minister. Si, no, m'a bin, m'a bin ku algun dokumento, anto binti, no, Kuatro di febrüari binti binti seis, m'a manda preguntanan por eskrito pa Minister Arthur Dowers en kuanto di parada di bus i en kuanto di Arubus en general. Awor aki kaba m'a pidi, promé ku reses, m'a pidi griffier pa yama un reunion aden ku Arubus pa nos haya feeling kiko ta pasando den Arubus. Mi tin un M'a pregunta. puntra, sorry, m'a puntra minister, Kiko ta e problema den Arubus? Paso gobierno anterior a bai laga un debe atras no pa pa loke ta Arubus. Kon nos ta bai sania esei? Kon nos ta bai hasi ku e paradanan di bus? Anto tende esaki, m'a komprende ku e bushaltenan a yega Aruba. Anto esei ta loke mi ta bai puntra minister awor. Dikon mi no ta mira moveshon riba kaya? Dikon mi no ta mira e bushaltenan wòrdu drecha? E kos ku la ku bo sa pasa wòrdu no, ta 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 hopi hende ta pasa den e dolor. E señora aki tin su edat. Tin hende mas grandi ku e señora aki ku tin ku para banda di Imsam na San Nicolas ei tambe. Kaminda ku no tin un un parada di bus, kaminda no tin un bushalte ku e por haya un tiki fresku. E tin ku sinta riba un un pida piedra ku tin e bounan. E ta e kosnan ki no por. Awor si Tin un problema atrobe ku mankracht, ku informá nos. Ami ke sa, pero febrüari mi a manda punta minister. Awor ki nos ta, nos ta fin di augustus. Anto mi no ta hayando un kontesta. Anto e pregunta ta, dikon si nan a yega Aruba, anto ainda nan a wòrdu instalá? Pasobra mi a pidi di minister no, no solamente un bushalte ku bo ta pone un un dak riba dje, pero bin ku algu, por ehèmpel den e Sector hoteleronan aki, bo por bin cu un cos innovativo, caminda bo por haci propaganda, hasta binticuatro ora por haci su propaganda riba nan, paga su belasting na, paga su fee na gobierno, gobierno tin un entrada chikito nan, ke men, e con nan kita win win nan ta, pero mi no ta comprende dicon nan no ta worde instala, falta placa, nan ta mucho caro pa instala. Anto si ta muchu caro ban busca efo pasobra mi ta kere tin hopi hende cu ta willing pa pa ta cla pa willing pa instala e e bushaltenan aki. Si, awor un pregunta mi tene, e Arubus ta un NV, e ta wòrdu supsidiá, NV di gobièrnu wòrdu supsidiá dor di gobièrnu, e bushaltenan aki nan ta di nan ta bou di nan ta kai bou Arubus òf bou di DOW? Si, e mi ta kere ta bou di Arubus. Oké. Pero mi ke men, kòrda bon, e pais aki No, ta, ta, e, gabinete AVP Futuro ta, ta gobernande. Awo, si bo no por bai via links, bo tin ku bai via rechts. Ja. Pero e pueblo no por keda sufri. E, e, e bushalte no tei na Aruba, segun mi a komprendé. Oh, bo por keda bisa, oké, ban wak ki dia nos ta bai saña Arubus. Anto dia ku nos kabi saña Arubus, nos ta bai wak si nos ta bai kumpra flotanan nobo di Arubus. Anto aki nos ta kuater sinku aña, ainda nos no tin bushalte, ainda hendenan ta pará den solo i e kosnan ta bai pèrdí. E bounan Binticuatro ora no por haci su propaganda riba e bushalte, nan no ta pagando, gobierno no tin entrada y nan. Ke men, bo ta comprende? Ke men, tin biaha nos tin cu pone prioridad. Si, bo por traha un arbi. Si, anto pueblo mester comprende tambe cu si mañana nos pone djes bushalte, pa pueblo no bisa, pero ami na norte ainda ki tanki leana, ainda mi ta para den sol. No, laga nos cuminsa pa nos wak con e bushalte nan ta, anto despues nos ta sigui busca mas. Pasobra e pueblo ta esun ku ta vota tambe. Sea kua koló, sea kua partido. Exactamente, Godfried. Si. Si. Awor un rato riba prome ku nos kaba e parti di liderazgo, no? Kòrda bon ta bai tin un e kambio kuater di oktober kongreso, nos ta pidi tur e miembronan di partido avp pa join nos e dia, ta bin ta un dia sublime, un dia inolvidabel. Esnan ku no ta support e partido tambe ta welkom. Ken ta miembro? Ah, no, nos tin, nos tin hopi miembro. Tin hopi miembro. Un carnet, como sí, ta sí, identifica? Sí, sí, nos ta tin, antes nan ta tin e, e carnet, pero nos no tin registra den un database. Sí, que nos ta bai pidi nan pa yega na, na e congreso. Um, pero aki nan bo ta mira con e partido, partido AVP, um, ta bai hasi e cambionan. Pero e kambionan aki no ta ke men ku ta bin kambio den e mentalidat i manera di traha di partido avp. E kos ki nos tin ku bai sigui kuné, nos ta bai sigui duna pueblo. Semper nos ta traha pa pueblo. Semper nos ta bin ku proyektonan grandi. Semper nos nos ta bin ku universidat, nos ta bin ku ku azv, nos ta bin ku awe tur hende ta gaba e pilar ekonómiko di turismo ta avp a kuminsá kuné, tempu di señor defunto Henny Eman. Ke men ta por kosnan grandi nos a hasi pa e pais aki, kosnan grandi nos ta hasiendo pa e pais aki i kosnan grandi nos ta bai hasi pa e paisnan aki. Pero p'esei nos mester respaldo di pueblo. Pueblo mester respaldá. Pero na otro banda nos mester otro partidonan tambe, nos mester e mes un drive, e mesun responsabilidad. Awor aki ami persona ta mira señor Dangui Oduber como un futuro lider di partido mep. Anto ta yega e momento cu señor Dangui Oduber tin cu bay profila su mes miho. En bes di cana den supermercado busca prijs di webo cu banana, lag'e bay cuminsa profila su mes como un lider, futuro lider, pasobra ami ta mir'e como lider. Y loke su lider aktual a hasi den pasado, manera ku a menshoná awor i ku nos a wòrdu informá ku durante pandemia, durante momentonan difísil ku pueblo mester a sakrifiká papa a lastra su nuebe punto seis mion, mi ta spera ku señor Dangui Oduber no bin ku e mentalidat ei. E mester bin ku un kambio ku e progreso di e pais aki ta p'esei bo ta traha, bo no ta traha pa papa haya un tiki sèn èkstra nan. Mi kier si un tiki ta wòrdu 9.6 ku nan a informá nos 9.6 mion ta hopi plaka. Por un manera e plaka ei ku nos por a invertié den un par di karetera na nòrt awor aki ku asfalt. Pero señor Bermudez, mi a komprondé di e kakalaka ku mi tin ku ta kana bai bini Den parlamento cu abo cu Danki ta bon cu otro. No, ami ta bon cu tur hende. Si, si. Anto, si bosnan ta bon cu otro, bo por logra hañele pa bosnan sinta hunto pa papia over dje hof aki, no, pa yega na un plan nacional. Si, no, wak, ami ta, Godfried, ami ta bon cu tur hende. So long cu nan no mete cu mi, anto e ora si nos ta, nos ta dal e switch on, nos ta ora e switch on y nos ta bay riba un otro tour. Ami ta bon cu tur hende, ami ta bon cu Danki tambe. Danki mi ta combersa cu ne y ami ta bis'é tambe cu Ku e hòmber ta, mi ta mir'é komo lider di partido. No ta promé biaha mi ta bis'é, mi a bis'é vários biaha. Pero mi ta bis'é tambe ke mester kuminsá profilá su mes komo komo lider. E tin ku stòp di bai tras di pensamentu di hende ku ta bin bo sa kiko, ban, Danki ta negativismo. skucha, bo danki ta skucha. Así no, on, awor ta mihó atrobe. E tin ku bai stòp di bai tras di negativismo. E gai ku mester mustra un tiki mas positivismo. Komo lider di un partido bo mester ta positivo. Anto e no mester bin ku gañamentu tampoko. E mester ta para fuerte, bisa asina ke nos ta bai traha pa e pais aki, loke ta bon ta bon, loke ta malo nos tin ku wak kon nos ta dreché, pero no ke e mentalidat ku awe ainda nos ta mira ku kiko ku ta bon nan ke bring'é. Ora nos ta duna e bieunan reparatietoeslag 250, despues por lo menos 150, ainda nan ta grita, no pero e kos ei, no e kos ei e ta bai pisa ariba e fondo di penshun, mientras ku A reparatietoeslag no tin nada dje ber ku e fondo di penshun. Nan dos ta dos kos apart. Pero nan ke djis kritiká en bes di bisa, boso kiko, e ta un bon kos, pero ban wak kiko nos ta pe hasi pa esaki i pa esei tambe. Pero no, djis kritiká pa kritiká, nos ta yega niun kaminda den Sali pais for, aki. sali for di partido hel, krusa oria ban di partido berde. Nos tur sa ku señor Henny Eman ta retirá komo minister president. Mike, Mike. Mike. Sorry, defunti felis memoria, pas na su alma, pero señor Mike lo retira. Ta ser bisa sigur, sigur dor di kakalakanan ku ta kana den parlamento i den kokolishi ku señor Arthur Dowers ta esun ku lo tuma e puesto over, e ta esun mas versá tambe. Ken bosnan tin awor aki na bista, por ta no riba lista, pero na bista pa por okupá e puesto di minister di hustisia? Awor aki, Godfrey, pa mi kontestá bo e pregunta ei, Minister Dowers. Husticia. Sí. E por keda husticia anto ke bira minister presidente tambe? Nos tin ku wak, nos tin ku papia ainda E no den ta nos seno. demasiado Pero pa awor peso aki p'e? mi ta bisa Dowers ta e homber, Dowers ta e e homber te despues ku Minprijs baha un dia januari ei ku ta bin tu e e verschuiving. Manera mi a bisa awor mi ta spera ku prome ku e temporada ya nos tin kon ta bisa un klaridat Kiko e verschuiving ta bai ta, pero awor aki nos ta djis focus ariba Minister Dowers ku ta Minister di Hustisia i e bèder hasi e trabou te ku fin di aña si akaso e lo bira un otro pero hasi su parti di di hustisia awor aki manera debe ser. Anto e dos portefeuille ku señor Mike Eman tin e momentonan aki nan lo keda pa Dowers of pasobra nan ta e por bira un peso si p'e ku sin tantu portefeuille, sin tantu kartera. Tur esei nos tin ku. diskutí ainda, Godfried. Awe e pueblo di San Nicolas ta sinti ku nan ta tin un speransa den Mike de Meza. Awe Mike de Meza a disidí ku e no ke bira minister mas. Awor nan ta puntra ki ora nan ta yega na turno, pasobra nan skucha bo papia, bo ta defensor di Nort, pero San Nicolas lo por pa pariba di brug lo por konta ku bo den e temponan silanti, pasobra nan a keda sin representante awor den ministerat. Aruba en general por konta ku mi, pasobra m'a bin di Nort, naturalmente mi ta mira kosnan ku ta pasa den Nort, m'a bisa m'a bisa mi mes un partido politiko tambe ku semper ora di elekshon bo ta mira tur den Nort, despues di elekshon bo ta mira niman thuis, niun hende mas den Nort. Anto na nort e ekonomia ta draai, bo ta mira turismo, anto bo ta bai bo ta mira un rotonde den nort na werki ku mi ta bisa pasobra kiko kon e kon aki por ta posibel kaminda bo ta riba un strip turistiko strip di hotel anto no tin atenshon na rotonde pero nort manera mi a bisa awor ayo e brug di rooi afoi na nan Paradera San Nicolas por konta ku mi. Pais Aruba en general por konta ku mi. Kosnan ku mi ta tende, manera awor aki na mi a bo ehèmpel ku mi a tende e IMSAM e no tin bushalte, mi mes a bai einan. Despues ku un amigu di mi de Palm na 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 Santa Cruz e a tabata einanan ku a saka potrèt bisa mi kaso bo kos aki. Ke men ami sali fi nort bai einan pa mi wak e situashon. Ke men pasobra ora bo ta ora bo ta traha pa e pais, p'esei den parlamento tambe bo ta traha pa e pais aki en general. Nos ke mira progreso di e pais aki, nos no mira progreso di distrito. Pais aki, nos tur mester bai dilanti ora kos ta bon. Ja. Awel, señor Bermudez, nos ta keda pendiente pa bo. Danki pa bo bishita awe. Nos a bai largo, pero ta kere pa contesta hopi pregunta cu nos a tin pa bo. Y nos ta gradici bo masha pa bo bishita. No bai largo. Y nos ta contento di tende tambe cu bo ta disponibel. Ke men, si partido haci un apelacion riba bo, nan sa cu nan tin un homber kinan cu ta bin pa make things happen. Pasobra Yes. n'e momento aki, esey no ta impresion cu e comunidad tin, lamentablemente. Danki Patrick, danki Godfried, a un feliz atardi pa boso tambe. A bira norma 56 minuut ora exacto duna pa fina cortesia di Colombian Ambulance. Nos tin bon noticia pa bo. E noticia di e mucha perdi na Paradera na Nuñe, e nan a hañ'é. E mayornan a Polis a lokalisá e mayornan òf e mayornan a bai warda di Shaba i e yu ta bèk na kas den man di su mayor. Un mucha hòmber chikito. E tabata un susto grandi pa e E ta un mayornan susto, tambe, mi ta si. imaginá mi. Si, si. Mucha hòmber ta pèrdí i Danki den e Dios. kaso aki e ta nan a lokalis'é bèk, manda su saludo, manera ku el a manda ora ku polis a topa kuné riba kaya ta kanando su so, ainda ta den su den su pijama, pero en todo caso e ta na cas bek, pa cual nos ta contento di anuncia esaki. Nos ke informa bo mesora tambe cu Elmar ta corda bo cu awe djaranson 26 di augustus lo tin interrupcion di coriente of tin interrupcion di coriente caba cu a cuminsa for di ocho ora y mei di mainta y lo bay te cu tres ora y mei di atardi den Noord un parti, Bugurui, Hesus, ta pensei Carlos Bermudez aki nan, tin koriente na kas. Bugurui i Montaña un parti. Anto mañan djaweps, mañan djaweps, for di ocho ora i mei di mainta te ku tres ora i mei tardi, lo tin interupshon di koriente na Sabana Libre un parti, Kudawecha un parti, Alto Vista un parti, Seru Yanchi un parti i Carabas un parti. Pero si bo ke mira si bo adres ta den e e lista aki, bo tin ku bishita e website www.elmar.com dot aw sorry dot aw pa mira e lista di adresnan afektá i ora bo sa si bo ta den òf bo ta afó. Tambe nos informá bo ku e djaweps 27 i djabièrna ki 28 di ougùstùs lo tuma lugar e Aruba Real Estate Summit 2026. Ta reuní profeshonalnan, ekspertonan i representantenan di gobièrnu den e ballroom di Embassy Suites by Hilton Aruba. Durante e summit lo trata tópikonan importante pa nos komunidat, manera preis di kas pa lokalnan, balansa entre vacation rentals i hoteleria, desaroyo sostenibel i protekshon di naturalesa. Ku presentashonnan di Nigel Maduro, Youssef Muzali, keynote speaker ta Joyce Bartelsdal i dos panel moderá pa Mauro Caralps. E ta un oportunidat úniko pa haña informashon i partisipá den e kombersashon tokante futuro di e merkado inmobilario na Aruba. Aruba Real Estate Summit 2026 kaminda desaroyo, sostenibilidat i oportunidat ta topa ku otro. Tambe Caribbean Mercantile Bank, CMB, ta informá bo ku. su branch den e distrito di Nort lo ta habrí djasabra awo 29 di augustus for di nuebe or di mainta te ku un or di merdia. Pa kualkier asuntu bankario ku ta non-cash nan lo ta habrí pa asistí bo. Tambe no lubidá riba nan kampaña King for a Day ku nan interes riba outo redusí i ku e mihó pago mensual. Pa pa pre-apliká bo por pasa libremente djasabra tambe 29 di augustus tambe entre nuebe or di mainta ku un or di merdia. Pa mas informashon subi nan website ku ta bisa www rule theroadaruba dot com rule theroadaruba dot com Kampaña ta bálido te ku dia 31 di augustus di e aña aki. I e menú awe, awe ta na La Casita di Dani. La Casita di Dani ta kòrda bo ku nan tin un menú speshal pa lunch ku ta varia entre pork chop, stobá, cabrita stobá, pechuga a la plancha, pork chop a la plancha y tambe sopi di galiña. Bo ta ñe cu aros blanco, aros moro, salada di macaroni, banana y un coy bebe pa solamente 20 florin. Bo por manda nan numero di telefon of WhatsApp 641 2146. Nan ta situa na Ex Bochincha na Punto G. Eynan bo por bay pa La Casita de Dani. Djabièrnè awo Bucuti Yacht Club Aruba lo tin un Neon Party. Esaki ta presentá i lo presentá e banda The Fantastics. Esaki ta 28 di augustus for di ocho or di anochi te ku diesdos or di mardugá. Trese bo bin bisti na Neon òf bin ku itemnan na Neon. Lo tin músika bibo. Esaki pues ta dia 28 di augustus, 8 or di anochi te ku 12 or di mardugá. Tambe nos a kòrda bo riba Dia Nashonal di Kuida Aruba ku tambe ta sosodé dia 28 i 29 di augustus. E dia nashonal aki lo tin lokashon lo bai ta na Tanki Leendert, vèld banda di Kolegio Orobou, na Playa, na Harbor Arena, na Barcadera, na zona di desperdicio di Ecotec, na Santa Cruz, e lo ta na veld di Arsenal, na Pos Chiquito Burubundo, e lo ta na veld di Baseball, y na San Nicolas, na veld di Trupial, dilanti Centro Medico. Dia Nacional pa Cuida Aruba ta invita bo. Y Botica Dakota tambe ta informa bo cu nan a saca nan ganador. E ganador ta Thais Puriey. Thais Puriey a gana un weekend stay na La Cabana Hotel. E por check-in dia 29 di augustus y sali dia 31 di augustus como regalo di Oxi Plus cu na Botica Dakota a saca un ganador Thais Puriey cu ta bay cu a gana un weekend stay na La Cabana Hotel. Mi ta informa bo tambe cu dia Awe, 26 di augustus te ku dia promé di sèptèmber lo tin un ganga. E ganga aki ta na Subway. Nan ta informá bo ku pa 12 florin ku 75 sèn bo ta un kombo. I esaki ta un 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 di e sinku subsnan di e mitá mitá pan. Bo ta haña un refresco di 20 ons i bo ta haña un cookie. Bo por skohe entre steak and cheese, Tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y barbecue rib melt. Esaki ta e ganga di e siman aki. Desde awe 26 di augustus te cu dia prome di september na tur bo Subwaynan cu bo por bishita esun cu bo ta bo ta desea y nan bo ta haya bo ganga combo. Prome cu nos bay mi ke informa bo cu ayer merdia Tabatin un conferencia di prensa, nos tabata bibo for di Harbor Arena caminda cu Primer Ministro a anuncia e dia di cuido. Pero nos colega Kevin Valderrama a entrevista tambe señor Mike Eman y puntr'e su opinion riba e ultimo desaroyonan rond di Mike de Meza. Y kico ta bay pasa awo cu Mike de Meza a cana e caminda largo di demostra su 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 inocencia y demostra su bon y para pa su bon nomber, awor cu el a keda cla el a bisa pero mi no ta interesa mas den e funcion di minister, mi no ke ta parti di e ministernan di gabinete avp Futuro, e ora nos a puntra e lider di partido su opinion riba e desaroyo aki. E pa nos e ta algo cu nos ta mira como un oportunidad cu tabata importante pa por tabata tin un minister cu e conocimento cu minister de Meza tin, e preparacion cu el a haci pa carga e carteranan aki. Lamentablemente pa motibo di e proceso cu a tuma lugar na momento cu a haci el dificil of imposibel na e momento ey. P'e bira minister. Awor tabata tin un oportunidad, pero Esaki naturalmente pa un persona cu a pasa den locual el a pasa, e ta keda un evaluacion hopi personal cu mi ta kere no ta nos pa husga. Locual nos por bisa si ta cu nos lo haya e falta tambe di e aporte ey di un persona cu nos sa lo por a contribui grandemente. Pero nos ta spera cu for di Parlamento Lo por keda duna input na locual ta e vision pa e area di energia, pa e area di refineria, pa futuro, pa loke ta infrastructura, temanan pa cual señor de Meza a prepara su mes. Nos ta spera cu for di Parlamento tog lo por duna e contribucion cu por a duna como minister. Nun decision a wordo tuma, ta recientemente nos a haña e carta, ta algun ora pasa cu nos a haña e carta di minister de Meza, semper ora cu señor Herdé a asumi e responsabilidad ey tabata hopi pendiente di kico por a sucede den e proceso cu señor de Meza hiba su caso legal. Nos tabatin e speransa cu esey lo termina den un forma positivo, cu nos tabatin un minister di taya tambe di señor Herdey cu a pone su mes disponibel den un forma temporal y awor ta keda logicamente na e partido avp pa sinta evalua e situacion cu tin na e momentonan aki. Mientras tanto señor Herdey cu mesun empuje ta haciendo e trabou cu Aruba ta spera di dje. Awor si Arthur Dowers asumi e funcion di Minister President, ken lo tuma e posicion di Arthur Dowers? Señor Kevin ta haci preguntanan hopi skerpi, pero no a tuma ningun decision ainda ken lo asumi e posicion di Minister President. Nos ta den un proceso como partido pa cuatro di october apunta un proceso di eleccion di lider. Nos ta sumamente contento cu a anuncia e fecha y cu ta den organisacion pa e dia importante ey. Aruba cada bes den su historia a mira cu partido avp ta para na cuna di ideanan nobo, iniciativanan grandi, transformacion di Aruba pa motibo cu tabata tin liderazgo cu su pensamento tabata hopi acopla na e necesidadnan di e momento y pa e motibo ey mi a haña importante pa habri e oportunidad aki pa nos por conoce un ekipo di relevo pa un bes mas conecta e tempo djawe na esnan cu mas tin e edad, tin e pensamentonan cu ta cuadra cu necesidadnan di awe y necesidadnan di futuro. Esei pues ta señor Mike Eman, e ta e lider di partido avp, lider saliente nos ku bisa 4 di oktober lo um, anuncia un, un lider nobo. Um, ta haña señor Bermudez que men democráticamente, pero si ta un sí. hende si tin un democrático. Bon, ja, mester bini, por bini mas ainda. Sí. Diego Mike Eman bai pa lider, señor Mary Wever defunto, sí. tambe kore kuné. Dus dat er dos hende bai pa lider. Ja. I a skohe ori señor um, Mike Eman. Pero e bia aki a señalá uh, señor Wendrick Cecilia. I e lider ta baha i bisa uh, mi rekomendashon ta Wendrick Cecilia. Ja. Sei men ku si Stephanie Sivinger lo tabata aspirá, e skakela uit. Si Carlos Bermudez a aspirá, of un, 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 un Snake a aspirá, sí. of cualquier otro lo aspirá tambe, Ya ke lider a bisa un, bo ta sinti ku nan a hala bo un banda. Sí. Enton e pida e awoki mester Pero mira hala si. un banda vrijwillig of a ontmoedig nan? Esei ta. Asina bo por mir'é. Sí, por a So, ontmoedig nan tambe, democraticamente sí. ke men boso tur pone boso nomber, su tur ku ta interesá, klaro. Anto laga e partido, e miembronan, e e e e esnan ku ta forma parti, ku ta bai atendé e kongreso, laga nan na modo di bisa vota. Korekto. Anto e ori por ta Goffie ta gana, por ta Patrick a gana, por ta ta Speed a gana. Pero si bo sali bisa no, mi ke Godfried, e ori Patrick ku Speed hala un banda. Sí. Asina el a mustra un tiki, pero ban mira. E, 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 e. Nos ta ban wak esei, pero prome ku e kongreso tin e bingo tambe, no? Tin un bingo tambe, mira nos ta komprondé. Ta fin di luna ki ta, ta weekend. Dia 29 e bingo ta, si. Un bingo pa e part, i nan kaba e miembronan di partido ta invitá pa nan atendé. Nos tin ku menshoná ku ayera den oranan di atardi a tuma lugar un evento na Community Pool. Community Pool pa hopi tempu kaba ta tin un hopi reto. Mester a dreché, un tin sèn, un tin kiko, pero ayera den oran di atardi a anunsiá ku a invertí mas di mei miyon florin pa entre otro kambia e pòmp i ku awor sí e community pool ta den uso bèk. Pa mi ku hopi placer despues di hopi luna di un trayecto basta largo pa nos por a garantisa ku e procedura di inversion ta cana debido pero tambe ku e trabounan ta cuminsa na ora paso ya caba ta tin basta luna ku Community Pool San Nicolas mester a wordo cera. E ta asina ku Community Pool San Nicolas tawata ta survive riba un pump di casi bintiseis aña largo ku e tawata funcionando y cierto momento nos no tawata tin mas opcion nos mester inverti den algo nobo. Pero ya mas ku klaro tambe ora bo kuminsá e proseso di lokual ku ta destaho públiko bo ta realisá tambe ku ta un invershon kuantioso. Mas di mei miyon florin nos a invertí den un pòmpkamer nobo pa Community Pool San Nicolas pa garantisá kontinuashon di disiplina di natashon i moveshon di nos komunidat. Di chikito te grandi, adulto mayor, muchanan di skol, atletanan, tur ku ta hasi uso di e fasilidat aki tabata hayando falta I mas ku klaro den komunidat di San Nicolas tambe hopi ta e uso ku tabata tin kontinuo i lo bai tin bek awor akinan di e fasilidat. Nos manera mi a bisa un rato pasá esaki ta un etapa uno pasobra nos ta inisiá na sèptèmber benidero ku e renovashon di e kafetaria, nos ta kontinuá ku e renovashon di e daknan di e gazebonan i asina tin hopi mas ku nos tin ku hasi pero manera nos ta bisa Stap pa stap, un pa un, pa nos wak poko poko ku nos por debidamente zorg pa tin un fasilidat manera debe ser pa komunidat. Asina ta masha pabien na komunidat i tambe danki na fundashon, organisashonnan, boluntarionan, esnan ku ta traha den ramo aki, coachesnan, klubnan di natashon, danki pa boso pasenshi i Ya, disfrutá di e echo awor akinan ku tòg boso tin mas fasilidat pa hasi uso di dje. Nos tin bastante proyekto ku lo bai wòrdu anunsiá den e komende simannan. Un di nan souiso ta ku ta bai wak kuminsá den akshon awor akinan ta lokual ku ta Pisina Olímpiko. Aña pasá a hasi groundbreaking ora ku Rei Willem Alexander tabata tei. E proseso di kontrato ku lokual ku ta World Aquatics, e proseso hurídiko pa e destaho públiko, pa tur loke ku mester sosodé, awor akinan ta den finalisashon pa e trabounan por kuminsá. Pero nos tin hopi pa anuncia, tiki primicia pero nos tin mas den area di futbol, nos tin mas veldnan cu ta bay wordo ya traha, pero tambe den e area di baseball awor aki nan nos ta bay cuminsa cu un trayecto. Dus pronto nos lo por publica oficialmente y nos lo yama boso tambe un invitacion pa ta parti di e anuncionan aki. Na augustus aña pasa ta e ultimo intento nos a haci pa drecha e zandfilter. Pero nos no a logra, anto nos mester a ser'é. Pasobra sin zandfilter no tin sirkulashon di awa, anto e nos por mantené e awa si, nos keda mantené durante dies luna ku e awa keda, pero e wardenan si di pH, alkalina i i e e otro kimikonan dje no ta kuadra. Dus ke nos tin ku tene kuenta ku e kloro, e pH i alkalina ta kambia kompleto pasobra e awa no tin sirkulashon. I e no ta limpi tampoco, pero nos keda lucha cune djes luna largo, mantene, i te mesun awa cu ta tin na Augusta ta kide ainda. Anto nos bisa cu asina importante e zandfilter ta pa nos. Pues ke men cu e tempo cu nos ta pasa ta wardando, en berdad ta ta manera un tempo di espera ta haci mas largo di e e pura bo ta pa e proyecto aki keda cla. Pero awor el a keda cla, nos ta hopi contento i ya caba dos siman pasa djasabra, A kumsa ku teste, dus un grupo di di zwemles a kumsa teste, anto siman pasá atrobe djasabra, djaluna i bisa grandinan a kumsa den dje, tur kos bai perfektamente bon, anto dus awor e pool aki nos tin kasi sigur pa un diesinku aña bon asina ku e pump e pump room aki. Laga nos spera ku manera ta bisa nan por kontinuá ku e proyekto aki. Mantené. Gobièrnunan ta kampion mundial den konstruí òf traha algu. Pero e plaka ta kuminsá i ta kaba na e konstrukshon. Niun ta kòrda ku mester bin mantenshon. Den kaso di un pisina igual. Momento ku bo bisa mi ta bin ku un pisina, bo tin ku tene kuenta ku bo tin ku aloká fondo tur luna pa mantené e pisina i hasi trabounan preventivo, mantenshon preventivo. No laga e daña e ora bo di drech'é, pasobra ta kosta bo mas. Bo tin ku drech'é promé òf mantené promé pa e no daña asta. Pero ban mira si awoki si ta bai bin un kambio den esaki. Parlamentarionan tambe tabata presente i a aplaudí e proyekto aki. Mi ta kere e tabata algo ku e komunidat henter tabata ansioso pa e pasa. Community pool ta un ader importante den e por bisa deporte di natashon. No solamente pa nos chikitonan, nos muchanan, tambe pa zwem diploma, pero tambe pa nos grandinan ku ta hasi uso di e fasilidat. Hopi biaha tambe ta hasi uso pa por bisa fiestanan di mucha. Sigur e ta un por bisa un edifisio sumamente importante, pero mas ainda ku bo tin e kalidat di awa ku bo por garantisá awor akinan e ta un invershon kuantioso. Ma nos por a skucha ta mas ku mei miyon florin a ser inkaeri den e pompkamer akinan i mi ta kere e ta algu sumamente bon ku awor akinan ku e pompkamer ta habrí, e pool ta habrí por hasi uso di e fasilidat i mientrastanto tambe ta sigui ku mas renobashon. Mi ta e proyekto hopi bon, un komunidat mester di su community pool. Destijds nan a nan a konstrué. Ku su rason. Anto ami mes, temponan ya mi ta ta mucha, bo ta sali di esei skol, skol ta sera, bo ta hasi aktividatnan akinan, bo ta bin fiesta akinan, mi yunan a bai zwemles akinan. Dus sin un fasilidat ku no ta trahando, bo mester di dje den bo komunidat. Nos tin adulto mayornan ku dos bia pa siman tur mainta ta hasi aquarobics akinan. Dus mi ta hopi agradesido ku e pool ta bek, asina e komunidat di Aruba, di San Nicolas por hasi uso di e pool. Esaki ta un joya di un proyekto. So bintiseis aña pasá E proyecto ki a wordo traha y mi sa cu hopi hopi atleta, bon atleta sali fi kinan den natacion di San Nicolas y tambe mi sa cu hopi di nos grandinan, adulto mayor, ta haci uso di e pool aki den e parti di landamento y movicion. Y tambe nos muchanan di scol cu ta cerca kinan, bo di Paulschool y tur otro scolnan cu nan ta haci hopi bon uso di e pool aki y p'esey mi ta contento cu gobierno, nos gobierno avp Futuro a hinca e mei miyon florin pa drecha e pomp y tambe verf y tambe sigui restora e lugar aki pasobra e cafetaria tambe ta falta mantencion, gazebonan falta mantencion, eigenlijk full e gebouw ki falta mantencion y e mantencion ta bay sigui y esey ta algo di atrobe di aplaudi paso ta ken ta usa e pool aki ta nos adulto mayornan, nos hobennan, nos muchanan, nos atletanan cu ta train den natacion y y pesey conan positivo asina aki Mi ta kere ku nos tin ku aplaudí nan i nos tin ku apoyá nan. I p'esei, sigur sigur ami komo parlamentario, ku ta un parlamentario ku a lanta den bario di San Nicolas, i esaki ta e bario unda ku nos ta a hunga i lanta den dje. E tempu ta tin pool si, tempu ta fèlt di bal ta tin, pero at least nos tin un pool i nos tin ku mantené. Awor mi ta kere nos tin ku sigui mantené e pool aki pa hopi aña mas. I p'esei mi ta kere ku awe ban selebrá San Nicolas, ban selebrá bo pool i tin mas proyekto na kaminda. Laga nos ban spera e proyecto aki a bira dos or mas dieseis minuut, si ta ora exacto aki nan den studio, duna pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Mi ke corda bo tambe cu nos a tin un par di siman pasa señora Marion Maduro di bishita na Aruba, tabata cerca nos den studio, el a menciona cu dia prome di of menciona cu na october Chicas Gaiteras lo ta na Hulanda. Y awoki a keda kla despues di tanto peticion di Rubianonan residencia na Hulanda, lo tin un solo presentacion di Chicas Gaiteras completo na Hulanda. Esaki lo tuma lugar dia diesun di october na Raalte entre tres or cu cinco or di atardi. Esa diesun di october. Pero pa por yegi nan, e e grupo cu entretanto ta e muhernan cu minta nan nan edad nan a laira no so chicas gaiteras sin su añanan nan tur lo ta presente na Hulanda pa nan mester sosten nan mester poco patrocinio pa nan por yega nan y esta p'esey tambe nan a saca un usb stick cu shen cantica di chicas gaiteras shen cantica. E USB stick ta kosta shen florin. Bo ta paga un florin pa kantika. Anto, pero e ta un USB stick ku bo por toka henter aña, bo bin den bo outo, na bo kas, e ta shen florin i nan mester bo steun pa esaki. Bo por tuma kontakto ku nan òf si tambe nan por bo ke hasi un donashon na e fundashon, pasobra tin Stichting Chicas Gaiteras, esaki ta posibel via Aruba Bank na number di kuenta shete seis Ocho ocho sero un sero un nobenta. 76 88 01 01 90. Esaki ta e sosten ku Chicas e fundashon di Chicas Gaiteras mester pa asina nan por yega Hulanda y tambe pa esnan na Hulanda reserva e dia diesun di october busca bo ticket na Raltel tuma lugar di tres or pa cinco or di atardi pa asina bo por disfruta di e cancionnan aki di Chicas Gaiteras. Godfried. Sí, y pa esnan cu no sa Raltel ta keda parti pariba di Zwolle, e ta facil pa yega cu trein for di ciudadnan grandi pasando via di Amersfoort, Zwolle, stap over riba un stoptrein anto bo ta yega nan. Chicas Chicas gaiteras nan ta tremendo. Ayera den oranan di anochi a yega for di Hulanda dos persona cu ta atende asunto di e Museo Nacional pa loke ta sclavitud. Algun tempo pasa gobierno di Hulanda a pone fondonan disponibel pa por a yuda cu educacion, enseñansa, pero tambe institui un museo ku ta keda na Amsterdam, riba Kop van Java eiland na Amsterdam Oost, kaminda einan señor John Leerdam, un persona ku a sinta dies aña largu den Tweede Kamer na Hulanda, e a bira direktor di Nationale Slavernij Museum ei na Hulanda. Huntu kuné a bini señor Frank Weerwind, kende tabata minister di Hustisia den gabinete Rutte kuater, promé k'esei e tabata na tres okashon alkalde di entre otro Almere i dos otro siudat di Noord-Holland i awor ke e ta alkalde suplente di Terneuzen. E ta presidente di e Raad van Toezicht kual tini e supervishon di e museo ki bou di su kontrol. Nan a bini Aruba i nan lo bai otro islanan tambe di Antia i tambe Bes pa einanei nan sondia e posibilidat di por haña informashonnan pa loke ta e temporada di sklavitut riba nos islanan. Ora nan yega akinan ayer durante di anochi nan a wòrdu risibí pa señor Arlies van Roomond kende ta e persona ku nan a aserká pa ta nan representante i guia nan aki na Hulanda. Binticuatro ora dot com y Enfoke tabata presente na aeropuerto Reina Beatriz ora e dos persona aki a yega cu buelo KL shete seis nuebe for di Schiphol. Nan a puntra si nan por bini Aruba, anto nos a invita ta nan ta haciendo un recorido na Aruba, Corsou cu Boneiru. Mi ta kere bovenwende ainda no, pasobra nan a bin, señor John Leerdam a bin un aña of ta dos aña pasa, Anunsiá ku e tin e idea dje museum. O e idea nei a bira un gebou, ma komprendé masha ku lo bira un gebou masha mahestuoso mes na Amsterdam i e ta bin buska un koperashon mas intensivo i mas sigur di kada isla. Pasobra e ta Nationaal Historisch Museum, ke men ta di nos tambe, nos tambe ta forma parti, ke men nos verhaal, nos. Nos storianan, nos, sí, nos, nos herencia di sclavitud tambe lo wordo profilá den nan museum. Esei ta e bedoeling, ke nos tin diferente exposicion, nos tin na universidad e parti educativo, nos tin diferente ocasion pa e gruponan cu ta hopi activo ultimo tempo na Aruba cu herencia di sclavitud pa topa Ku señor John Leerdam, un beleidsmedewerker di dje ku ta Ashley Ching i señor Frank Weerwind ku aktualmente ta burgemeester somewhere den Zeeland, mi ta kere ta Terneuzen, pero e ta president di e Raad van Toezicht. Kimen nos ta hopi kontentu pa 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 risibí nan. Esaki ta un bisita di orientashon nos por bisa? Di cooperacion, di purba di estrechá y mara e cooperacion di Aruba na nan y ta bon, ta perfecto. Nos mision special ta cu nos a bin Aruba, nos a bin Boneiru, nos a bay Corsou pa nos papia cu nan, pa nos wak con nos ta bay sòru pa nan ta parti di e desaroyo di e museo na Amsterdam. Anto mesun momento Nos ke papia aki na Aruba tambe pa kon nos por sòru pa no solamente pa nan sostené e museum, pero tambe pa wak kiko nos por hasi pa kontinuamente tin un representashon di e museo aki na e tres islanan. Si. Awor e proyecto aki con le bay ta hinca di oro? Lo bay tin coordinacion for di Amsterdam? Lo bay tin tambe fondonan cu mester worde na paso? Ora ta papia di intercambio di e historia di esclavitud mester tin fondo pa esaki? Si, mester tin fondo pa esey, antes esey ta un lucha cu nos tin cu hacié hunto. No solamente e Museo Nacional di Sclavitud na Hulanda, pero tambe nos tin cu sòru pa tur e otro islanan cu ta parti di het Caribisch deel van het Koninkrijk, wanneer nan ta bisa, tambe ta den e plan pa sòru pa e extra middelennan, fondonan pa tei. Riba cada isla nos tin nos hendenan special cu ta traha hunto cu nos. Aki na Aruba ta esey nos representante pa e museo ta señora Alice van Romondt. Anto e lo coordina tur e diferente trabounan, e sòru pa tur e konekshonnan t'ei. Anto djesei, anto awor ki nos ta bin papia op bestuurlijk nivo nan ta bisa, anto pa nos topa diferente hende ku ta den e área di museo, tin diferente hendenan ku ta hasiendo masha bon trabou aki na Aruba, anto nos a ripará kaba ku ora nos a manda invitashon kon nan a reakshoná, anto nos ta bai sòru. Pa nos traha huntu ku nan pa tin un bon representashon aki na Aruba i na Hulanda. Nos por kòrda muy bien ku tur e kos aki a inisiá for di e instituto, e organisashon NINSEE. A dura desenia pa por haña rekonosementu te ku di forma ofishal nos Altesa Real Rei Willem Alexander a pidi su eskusa. Bo tambe ta traha e temporada den Oosterpark. Kuantu lo bai dura pa nos por logra haña e unifikashon aki, kaminda representashon di nos islanan tambe ta den bo museo ku lo tin ku abri. Mi ta kere ta bai dura ongeveer un shete aña na total, pero prome ke esei nos ta bai tin diferente eksposishonnan ku nos ta bai hasi, pasobra nos di nos no por warda te aki shete aña, nos tin ku kuminsá fe aña 2027, nos tin ku kuminsá pa habri un parti dje museo. Het eiland Aruba kent natuurlijk zijn slavernijgeschiedenis. En als slavernijmuseum, wat we dus hebben, waar John directeur bestuurder is en ik voorzitter raad van toezicht, is het juist van zaak dat we de band brengen, vasthouden met Aruba. En daarom ben ik hier om die band te, op te bouwen en te onderhouden. Ik kan me nog herinneren dat u de enige bewindsvoerder was van allochtone komaf, van Surinaamse komaf, die aanwezig was in het Oosterpark toen onze koning zijn excuses had aangeboden aan, aan de nazaten. Het heeft, ik geloof, iets van 155 jaar geduurd voordat er in het kabinet iemand zat met de allochtone afkomst als minister. En ja, na Alice, dat was de eerste gekleurde minister in een kabinet in Nederland, was ik de tweede. Heeft het ook indruk bij u gemaakt? Volstrekt. Ik ben veel hier geweest in, in dit gedeelte van het Caribisch gebied van het Koninkrijk der Nederlanden. En juist zo belangrijk om te weten wat er hier gebeurt, wat er hier speelt en wat er leeft onder de mensen. Vandaar dat deze reis ook zo belangrijk voor ons is. Wat is eigenlijk uh, uiteindelijk het doel eigenlijk van het reis of uh, van de werkzaamheden dat u gaat hier verrichten? Het goed besef hebben van het verleden, de brug leggen naar nu een brug ook leggen naar de verwerking en de doorwerking van dat verleden. En vervolgens ook beseffen wat er zich hier heeft afgespeeld. En hoe je voor de nieuwe generaties, maar ook voor de huidige generaties, dat stukje geschiedenis goed neer kan zetten. Maar ook oog hebt voor die doorwerking naar het nu. Alice van Romondt, John Leerdam, kende direktor di e Nationale Slavernij Museum i señor Frank Weerwind. E tabata e promé mandatario di koló. Di dos el a bisa. Ablief? El a bisa e di dos. E di dos einanei ku a ouspisiá i tabata presente na momento ku Rei Willem Alexander a pidi su eskusa pa loke a sosodé den temporada di sklabitut. I nos ta kòrda esei pasobra nos por a kòrda nos mes tabata na Oosterpark, banda di nos vivienda na Amsterdam, i einanei nos por a nota despues ku e tabata bastante emoshonal e momento tambe nos tabatin un kòmbersashon kuné. Mientrastantu ta falta dos minüt, no, dos minüt o binti ocho minüt pasá di dos or di mèrdia. Te aki tambe nos a presentá pa nos informenan pa awe djaranson. Awe ta 26 di augustus di aña 2026. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan mèrdia atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan mèrdia si Dios ke. Carniceria Central shownan kier a corda bo cu nan ta habri tur dia di djaluna pa djabièrnè hasta djasabra. Djadomingo so nan ta cera y nan ta cla pa bende bo carni fresco, carni di baca, carni di porco. Tur djamar sin carni porco fresco. Bo ta haya tambe carni cabrito, steak, carni pa stoba y hopi cos mas. Tambe galiña, etc. Y. Si bo ta deseá di bai ku piská kòrá, nan tin piská kòrá di plato tambe. Drop in, bo ta haya karni, galiña, bo ta haya piská, bo ta haya tur kos na Carniceria Central. Ta bo tin ku yega, nos ta warda ariba bo. Tambe Wendy's, habri di shete ori mainta ku bo desayuno ta warda riba bo. Awor aki tambe den oranan di merdia pa bo saboreá bo kai kome bo salada, bo baked potato, bo galiña, E e tambe bo ta haya e baba yaga combo, ta un wrap, batata, refresco pa binti florin y di she torta y desayuno caba y nan ta habrita cu un nor di marduga. Marichi Printing, e shirtnan cu abo ke print nos tin nan pa bo. Tur size, tur color, cantidad cu bo ke y tambe color cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Nos ta warda bo. Anto Destroyer Racing kier a corda bo cu dia 28, 29 y 30 di augustus Ta bai tin the real deal y careda ta ranca sali y hopi velocidad, hopi adrenalina, ta bai tin tambe ayanan e ora ey e pustamento di autonan front wheel drive cu ta core shete secondo, competencia di Aruba cu Merca, wak pa bo no perde. E tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu PKF, PKF t'ey pa yuda bo cu tur loke ta e partinan fiscal den maneho di bo negoshi. Yama nan dos ochenta sero nuebe nobenta. Advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements y nos ta handle e parti fiscal, financiero di bo negoshi. Impuesto, anto abo por konsentrá riba e éksito di bo negoshi. Esei ta PKF. Lifeng Supermarket ta keda rekordá bo ku e spesereinan di Surnam nos tin e. E sousnan di Surnam sabroso nos tin nan. Tur loke ta e siroopnan tambe nos tin pa bo. Gember siroop. Nos tin refresconan Fernandes. Nos ta e container for di Hulanda ku wasa crackers, seaweed snacks, kroepoek. Y hopi cos mas. Cosnan, esencia, essence di bolonan, que men conan pa traha bolo, liqueur y tambe e dropnan di Venco. Tur cos. Tambe nos tin conan dropnan sin sucu. Na unda na Lifeng. Pasa cerca nan Caya Betico Cruz. Y no lubida di bay saborea cuminda na Marina Pirata. Dushi cuminda. Marina Pirata ta warda bo. Vrolijk Enterprises, mi amigo Roman ta drecha bo airco di auto. E ta drecha bo airco di auto. Esey ta Roman Vrolijk. Si, Vrolijk Enterprises. Trece bo auto mainta y atari. Traha cita, traha un afspraak. 741 28 31. Pa nos wak kiko ta e problema di airco, nos ta na bo afspraak, bo ta bin mainta ki auto bai kune atari. Bo auto ta drumi seka nos. Anto airco ta keda fria friu friu. Bo tin keda kota, kumpra bo Oxi Plus i gana weekend stay. Bebe Oxi Plus i biba salud, sin preshon, sin kolesterol, sin suku, etc. Esei ta Oxi Plus. Na bo tin keda kota bo kumpr'é, bo tin chèns di gana weekend stay. Aru Parking ta invita bo bin den playa bin shop shownan bin trankil awor aki nos tin un maneho nobo bo ta paga na un parkeermeter bo por para na tur parkeervak den tur parkeervak bo por para pagando na un solo parkeermeter nomber di auto ta paga bo por para tur caminda cu tin parkeervak di Aru Parking den playa y shop trankil esey te. Tambe, kòrda ku temporada di kalor ta on, anto mi kier rekordá bo pa bo, si bo ke sa mas informashon ariba e situashon i kon bo ta prepará, e ora ei bai bishitá www.temporadadikalor.com. Esei ta informashon ku nos kier a duna bo. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto, no laga fruminga, kakalaka, raton, djaka, komehein bira un problema den bo kas òf den bo negoshi. Bai na Primito, nos ta yuda bo. Nos ta handle tur kos nechi nechi pa bo. Nos ta bende bo insektisida, konta nos bo problema, nos ta solushoná bo problema, duna bo loke bo mester i bo mes ta bai hasié i kaba ku e insektonan ku tur molèster. Hunter Security, Nan tin servisio di seguridat pa bo, security services, security pa hotel, pa banko, pa condominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services ta parti di e servisio ku nos ta duna abo. Mi amigunan penshoná, hòmber i muhénan balente ku ta kobra penshun. Kier informa bosnan ku dia prome di sèptèmber bo ta haya bo bo plaka sigur ariba bo kuenta. Por ta un dia prome pero esei ta e fecha pa lei ku e mester pasa. I The Movies, pelikulanan ta on. Bai wak bo pelikula na The Movies. Si atardi asina aki sinta rustig, saborea un nacho with cheese, un popcorn, un hot dog, of sinta den salanan kaminda nos ta trese kuminda pa bo i bo ta mira bo pelikula trankil. Esei na ta na The Movies. Anto dia 29 di agosto, 29 di augustus, di nuebe di mainta pa dos or di atardi, riba Plaza Lolita lo tin un otro pop-up market. Un otro pop-up market ku tin produktonan lokal. Abo ta bon bini, ta bai tin live entertainment, ta bai tin Touch of Steel i DJ, ta bai tin Johnny Cake, kroket mainta, pastechi i tambe diferente sopi, diferente pan, barbecue, roti, oxtail, kabritu stobá, galiña stobá, ribs stobá i hopi mas. Ta bai tin tent pa bo sinta chill i kome trankil i kids corner tambe ku dino jump pa e muchanan. Dia 29 di augustus ta bai tin algo grandi tambe di Aruba Bank, kaminda ta bai pone, ta bai tin autonan na benta i abo no por keda sin ta presente, kumsa aserka bo agensia di auto di preferensia pa asina bo kumsa mira i reserva aparta bo auto. Ya bo sa. Anto tambe kampion tin bo piská, tin bo djampou i bo pargo i piská kòrá di plato i filèt di piská. Buní tambe tin pa bo piska òf tambe pa bo traha frikadèl. Bai kampion, bai buska di bo awe mes. Siman di ganga ta e atrobe na Subway. Di 26 di augustus te ku un di sèptèmber, Subway tin ganga. Únikamente djes 2,75 so pa kombo. Kis un di e sinku diferente 6-inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa djes 2,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te cu 1 di september di Subway su ganga. Unicamente djes 2,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Ey porfin, porfin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi na e dia ku e blue wave ku na pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina? Bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo bo yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Marlene, por fabor, bo por wara un ratu? Laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wey klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugá dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sa el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di augustus i risibí 15 por siento di deskuento den full tienda. Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv dot com. Djasabra, 29 di augustus, 15 por siento di deskuento den full tienda na Kooyman. Camera! Lights! Action! Give it! Pop it! Pop, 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 pop! Pop, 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 popcorn chicken! KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus tin suco, tin suco, anto e tin tambe bon cu suco. Ta conta nan mi suco, mane awe mes check suco, suco ta 150 awe. Te men di ta hopi bon e ta. Te men di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Nos a bin Balashi awe pa limpia! Ban Cuida Aruba dia 28 y 29 di augustus, cuminsando shete or di mainta, den tur skina di Aruba! Pasobra nos ker Aruba limpi! Pasobra nos a gusta Aruba! Ban haci nos isla limpi!